Allahu, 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 Allah. Allahu, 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 Allah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin, nabiyya wa rasulah, wa ala alihi wa sahbihi zawil ulumi wa tuqa. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Barakna haulah linuriyahu min ayatina, innahu huwas samiul basir. Wa qala ta'ala, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Wa qala ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah, wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun." Wa anfiqu 'ala ma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqulu, "Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas shalihin." Wa qala ta'ala, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Wa qala al-ulama, "La ta'kulul harama wa li ahlikum." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Kullu lahmin nabata minal haram, fannaru aula bih." Wa qala ta'ala, "Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Wa qala ta'ala, "Inna syaitana ya'idukumul faqra wal fahsya." Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis shalihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa amalin la yurfa' wa du'ain la yusma' wa qalbin la yakhsha' wa nafsin la tusma' wa 'ainin la tudma' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Puja-puji sama-sama geutanyoe panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana Allah nibak malam nyang mulia nyoe ka neubri keuseuhatan, keuluasan bagi geutanyoe manusia umat Nabi Muhammad. Dan alhamdulillah, geutanyoe nyang ka beuhadir keunoe seucara zahiriah hana rôh geutanyoe dalam dua golongan ureuëng nyang neuanggab lé Rasulullah binasa dunia dan akhirat. Karena Nabi neupeugah, "Ni'matani maghbunun fihima katsirun nas." Ada dua nikmat, kata Rasulullah, na dua boh nikmat neupeugah lé Nabi, nyang nikmat nyan neubri lé Allah keu manusia, keubanyakan daripada manusia nyang meurumpok dua boh nikmat nyan maghbun, Tertipu dengan kedua-duanya. Kon sidroe dua droe ureuëng keunong peungeuet deungon nikmat nyan. Kebanyakan daripada manusia tertipu dengan dua nikmat itu. Nyang teuh nikmat nyang dua macam nyan, nyang pertama adalah nikmat nyang geuboh nan deungon sihah, nikmat keuseuhatan. Nyang keudua, firarun, artinya keuluasan waktu nyang neubri lé Allah. Muphom jih pakriban? Tanyoe nyang mantong seuhat, ramé ureuëng nyang mantong seuhat, gobnyan geupeuteulat-teulat ibadat. Geukira droe geuh mantong seuhat. Geukira droe geuh kon ureuëng sakét, bak adat geukira treb mantong maté. Itu namanya ghurur, tertipu. Nyang keudua, firar. Peue makna firarun? Mendapatkan waktu yang luas, hana seumpit watée. Sehingga lé geutanyoe manusia nyang tarasa mantong luwah watée, takira droe mantong muda, takira droe mantong panyang masa, sehingga lupa geutanyoe di ateueh janji Allah. Tuwoe geutanyoe di ateueh peurintah Allah nyang neupeugah lé Allah, "Ittaqullaha haqqa tuqatih." Beuyo keu Allah, bék sampai geutanyoe na peurintah ataupun larangan Allah nyang taabaikan, nyang takira-kira lé geutanyoe cit masa untuk tataubat ulang ataupun taneuk peugét ulang. Ngon gara-gara takira droe teusehat, ngon kareuna takira droe teuluwah watée, sehingga lé geutanyoe han tatem peuteuntée nyang ka geuyue peuteuntée lé Allah, dan ata nyan juga ka meuteuntée. Nyang teuh, "Huwallahul ladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Allah nyang peuna maté, Allah nyang peujeuet udeb. Mandua ata nyan hana treb. Udeb hana treb, untuk meurumpok ngon maté juga han treb. Dalam Al-Qur'an, Allah Taala neupeugah bak geutanyoe, "Khalaqal mauta," Allah nyang peujeuet maté, nyang peureulée geutanyoe, nyang peureulée tanyoe. Pakon Allah awai neukheun khalaqal mauta? Padahai keujadian bak geutanyoe, nyang taeu lé geutanyoe, nyang bisa tapahami lé geutanyoe, awai udeb, dudoe teuk barô maté. Hai nyoe nyang teungoh udeb. Pajan-pajan trok maté, nyang keu watée nyan maté, nyan nyang tapike lé geutanyoe. Seudangkan nyang neupeugah lé Allah Taala dalam Al-Qur'an kon meunan cara Allah Taala neupeugah. Khalaqal mauta, Allah lah nyang menciptakan kematian, awai maté. Dudoe, wal hayata, lheueh neupeugah Allah neupeuna maté, lheueh nyan barô neupeuseubut lé Allah, Allah pula nyang peuna udeb. Man pakon awai maté dudoe udeb? Nyan teungku barô ék tapike keu ata nyan, barô tatu'oh muphom ata nyan, meunyo na tabeuet. Nyan insya Allah bacut-bacut geupeuturi lé gurée geutanyoe dalam majlis taklim. Meunyo bagi aneuk-aneuk miet nyang na dalam dayah, maka akan geupeugah dari masa ke masa, dari malam ke malam bacut-bacut lé gurée, "Bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatul Islam." Sehingga na bahasa daripada ulama, "Al-jahlu mautun qabla mautihi." Ureuëng bangai gohlom maté ka geukira janazah. "Al-jahlu mautun qabla mautihi." Orang bodoh duluan mati dibandingkan dengan udeb. Tiep hana udeb, bak ureuëng bangai nyan hana udeb. Bak geutanyoe nyang hana iéleumé agama nyan geukira manyét meujak-jak. Tujuan geupeuna maté lé Allah, Geutanyoe dudoe até lahé teuphon maté. Bék tapeugah droe teuh udeb. Man na nyawöng ilôn teuka até lahé lôn. Nyoe ubé noe ka raya lôn ka udeb kon gu. Kiban tapeugah droe teuh udeb até ban lahé teuh. Kita punya mata tak melihat, punya telinga tak mendengar, punya mulut tak bicara, punya tangan tak meraba, punya kaki tak berjalan. Apapun nyang na bak geutanyoe hana berlaku. Nyan watée ban lahé teuh. Pat beda tanyoe ureuëng udeb ngon ureuëng maté? Watée ban lahé hana maté, hana udeb. Nyang na bak geutanyoe peureuséh lagée ureuëng maté. Pat nyang ipeuduek lé ureuëng inan taduek. Pat nyang ipeuéh lé ureuëng inan tapeuéh, inan taéh. Nyan teungku ban-ban trok keunoe tanyoe u donya. Tapi Allah Taala neupeugah, karena rahmat karunia Allah keu geutanyoe, "Wa ja'ala lakum sam'a wal absara wal af'idah." Wahai manusia, ingat, Akulah nyang memfungsikan matamu. Dan Lôn nyang peuudeb punyueng gata, Lôn nyang peuudeb mata gata, wal af'idah, dan Lôn kheueh nyang mengilhami iéleumé dalam até gata, la'allakum tasykurun, bék kakhianat, bék kaingkar di ateueh nikmat nyang ka Lôn jok, neupeugah lé Allah. Nyoe geutanyoe nyang tajak keunoe malam nyoe tajak beuet. Peue tujuan? Bil ilmi hayatul Islam. Taneuk peuudeb Islam nyang na bak geutanyoe, bék lagée ureuëng maté. Ureuëng maté haleue ngon hareuem hana jak pike jih. Nan mantong ureuëng maté, bahkan leubeh parah manyét udeb dibandingkan ngon ureuëng maté nyang ka treb geuéh dalam lampôh jeurah. Geutanyoe tapeugah droe udeb, Islam bak geutanyoe tan udeb. Lagée neupeugah lé gurée geutanyoe saat nyoe, meunyoe memang rentenir ataupun péng riba simpan pinjam ata nyan hareuem, tanyoe ureuëng Islam keupeue talingkeue ata hareuem nyan? Pat tapeuduek iman, pat tapeuduek Islam, pat tapeuduek pikeran geutanyoe, sehingga lé geutanyoe beurani meulangkahi aturan Allah. Nyoe teungku berbahaya. Bahaya keu droe teuh, berbahaya keu keuluwarga teuh, bahaya i donya, bahaya até maté, ceulaka watée trok uroe kiamat. Makanya Allah neupeugah, dan ata nyan mungken bisa teujadi bak geutanyoe malam nyoe. Peue tujuan neupeumaté lé, neupeuna maté lé Allah? Dudoe neupeuna udeb. Ngon peue udeb? Barô udeb geutanyoe lagée udeb nyang geukheun udeb, beu-udeb Islam dalam keuhidupan. Meunyoe teukeudi tanyoe tapeugah droe di Islam, taseumbahyang tan, tapuasa han. Ata hareuem lagée haleue bak geutanyoe, ata geularang lagée geuyue bak geutanyoe. Hana urusan laju. Ata gob ngon ata tanyoe hana beda. Desya-desya keudeh hana meutapike pih. Nyan geukheun tanyoe ureuëng maté, ureuëng tanpa pikeran, hana berfungsi kehidupan dengan Islam. Silapeh bak adat geutanyoe udeb, teutapi nyang hakikat geutanyoe geuanggab ureuëng maté. Maka nibak malam nyoe, geutanyoe na watée nyang neubri lé Allah. Geupeusehat tuboh nyoe nikmat, sehingga trok teukeunoe malam nyoe hana sijuek, hana sakét. Óh lheueh nyan wal firar, geubi watée nyang luweung lé Allah. Na watée tanyoe malam nyoe siat sapo. Ilôn na watée bacut, ureuëng droe na watée bacut. Meunyoe keubuet mandum na nunggu. Meunyoe taneuk peugah keu sibok, le that ureuëng laén sibok. Bahkan leubeh sibok lôn deungon ureuëng droeneuh. Ureuëng droeneuh teubiet di rumoh, neubeudôh neujak keunoe. Ilôn dari Jeunieb ipat lôn beurangkat, lôn beudôh neujak keunoe. Meunyoe tameuhék-hék, hék lôn. Teutapi nyang tamohon-mohon bak Allah, beuna watée geubri keu geutanyoe lé Allah, nyang watée nyan ngat beufungsi nikmat. Tujuan na luwah watée ho tamé. Nyoe malam nyoe alhamdulillah ka tapakék bak ata nyang geuridha lé Allah. Meunyoe dalam Al-Quran, peue teuma tujuan geubi sehat, geubi udeb, hana geubi sakét, geubi luwah watée lé Allah? Allah neujaweueb, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Semoga kalian yang berada di dunia, nyoe geutanyoe nyang mantong udeb malam nyoe, inong agam tuha muda nyang mantong na geutanyoe i gampông nyoe, mantong neuizinkan lé Allah Taala taudeb tanyoe dalam bumoe nyoe. Peue teuma nyang akan tanyoe taneuk peubuet deumi untuk tasyukuri nikmat nyoe? Allah neupeugah, bék sampai hana mupeue-peubuet, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Berlombalah dari sisa umur yang tinggal, Meunyoe awai geutanyoe lalée, meunyoe awai geutanyoe gadôh taböh-böh watée, dari malam nyoe syedara meutuwah, bék lé lagée awai geutanyoe. "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala," supaya kamu bisa mempersembahkan, supaya kamu bisa berlomba di antara kawan-kawanmu, ayyukum ahsanu amala. Di antara geutanyoe ada amal yang terbaik yang pernah geutanyoe lakukan di hadapan Allah, nyang ka lheueh geucatat lé malaikat sepanjang usia tanyoe na dalam dunia. Maka, alhamdulillah, ilée ét dari bunoe Maghrib. Nyoe ureuëng droe nyang ka neujak keunoe, ilôn pih lôn beudôh lôn jak keunoe. Nyoe na pahala ngon hana bak niet droe maséng-maséng. Tujuan tajak peubuet. Meunyoe tajak tajak beuet, geubri iéleumé keu geutanyoe lé Allah. Neubri keu lôn, neubri keu droeneuh. Nyoe malam nyoe kon droe, kon lôn leubeh malém bak droeneuh, hana ngon. Saya tidak lebih baik daripada ureuëng droeneuh. Lôn hana leubeh malém daripada ureuëng droeneuh. Status geutanyoe malam nyoe saban. Droeneuh hamba Allah, lôn hamba Allah. Droeneuh mita ridha Allah, lôn mita ridha Allah. Droeneuh yö keu neuraka Allah, lôn yö keu neuraka Allah. Droeneuh nak mita iéleumé ngat neuturi Allah, ilôn pih malam nyoe lôn jak keunoe, lôn jak mita iéleumé ngat lôn turi Allah. Man manyang teumpat duek droeneuh goe biya ngon kamoe, kon salah lôn, salah panitia. Panitia nyang jak peugét peudiyong nyoe, jak peuduek kursi nyoe. Kon meudaleh lôn nyoe. Nyoe keubeutulan sagai. Keubeutulan lôn i ateueh, droeneuh miyueb, tujuan geutanyoe saban. Peue teuma saban? Lôn nyang lôn peugah bak droeneuh, ata nyan beurlaku keu lôn. Ata nyang lôn kheun keu ureuëng droeneuh, ata nyan beurlaku untuk udeb lôn. Maka nibak malam nyoe, dari tajak bunoe, tujuan tajak beuet, tujuan geutanyoe taneuk jak mita iéleumé agama, tameudoa bak Allah, sebagaimana nyang ka lheueh geumeujanji lé Rasulullah, langkah kaki yang digerak lé umat lôn untuk jak mita iéleumé agama, maka itu nilainya di sisi Allah. Hanya Allah yang lebih tahu seberapa banyak nikmat rahmat keampunan yang geujok lé Allah. Nyang keudua, tanyoe saat nyoe na tameuseulaweuet. Seumoga seulaweuet nyang tanyoe baca saat nyoe beumeureumpok kheueh geutanyoe deungon janji Nabi Muhammad. Barô jih Nabi na keujadian, watée Isra dan Mi'raj Nabi geutanyoe geukalon saboh syeuruga nyang geukalon dalam syeuruga saboh krueng nyang cukup lagak. Nyang ié jih cukup putéh, nyang gleh lagée ié kaca, lagée dalam kaca. Rasa ié nyan leubeh maméh daripada ié madu, leubeh maméh daripada ié susu, nyang lupie jih lagée lupie ié salju. Neutanyong lé Rasulullah bak malaikat Jibril, "Wahai Jibril, nyoe krueng nyoe laén lom lagak lagoe. Lagak krueng nyoe neupeugét lé Allah. Keu soe geuneuk bi krueng nyoe lé Allah? Watée trok singoh bak watée nikmati syeuruga, keu soe geujok syeuruga nyoe lé Allah?" Jibril geujaweueb, "Muhammad, neupeugah lé Allah, nyoe syeuruga nyoe, nyoe krueng nyoe, ié nyang maméh nyoe, geuneuk bri lé Allah keupada hamba Allah, umat gata nyang dipeuleueh seulaweuet keu gata bak buleuen Rajab." Nah, jadi meunyoe tameudalai bak buleuen nyoe, pahala jih geuganda-ganda lé Allah. Di antara keulebihan nyang geujok lé Allah Taala bak uroe kiamat, teungoh watée trok lam syeuruga, keu ureuëng nyang tem meuseulaweuet bak buleuen Rajab, ureuëng nyan geubri krueng lé Allah saboh sidroe. Dan ata nyan juga geutanyoe bunoe ka lheueh. Ka lheueh tabeudôh tameuseulaweuet saban-saban, tapeurayeuk Rasulullah, tabaca ya Nabi salam alaika, tabaca seulaweuet Badar. Apalagi meunyoe nyoe masa teungku seulaweuet Badar sipayah tabaca uroe-uroe malam. Nyan lang-lang keuneuk teungeut teuh beuna seulaweuet Badar meusigoe trok. Beukot ngat jiôh ngon corona. Ilahi salimil ummah minal afati wan nikmah. Nyan doa. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Nyan peurmulaan seulaweuet. Óh lheueh nyan, óh watée dalam seulaweuet Badar adalah ada doa-doa tertentu nyang tamohon bak Allah ngon beureukat keumuliaan Nabi Muhammad. Meunyoe nyoe masa, sipayah tabaca sabe-sabe. Maka nibak malam nyoe, lé geutanyoe ka lheueh tameuseulaweuet. Dan nyang saboh treuk nyang paleng lagak, geutanyoe na tasantun aneuk yatim. Seumoga nyang tanyoe peubuet malam nyoe menjadilah sebagaimana gambaran dalam Al-Quran, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Itu bahagian daripada amal yang paling gét yang pernah geutanyoe kerjakan dari nyang ka u likot ét malam nyoe. Manusia yang baik adalah manusia yang berlomba memperbagus amal kebaikan dari hari ini untuk besok lebih baik daripada hari ini. Seumoga lheueh tasantun malam nyoe, beuék tasantun lom malam singoh, ka hana lé meusidroe. Lheueh tabi malam nyoe, beuék tabi lom keu ukeue-ukeue nyoe, beuék tapeubuet lagée nyoe, lagée nyang neumaksud neupeugah lé Allah Taala. Alhamdulillah, keuluasan watée nyang na bak geutanyoe malam nyoe. Rahmat Allah, sehat geubri keu geutanyoe malam nyoe. Seumoga nyoe dua boh nikmat nyoe bék tanyoe sia-siakan. Nikmat sehat, nikmat muda, luasnya waktu. Seumoga bisa Allah Taala ridai geutanyoe deungon tapeubuet amal keubajikan. Kemudian, seulaweuet dan saleuem tameudoa bak Allah, beutabi-tabi neupeutrok lé Allah kepada Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada mandum para sahabat, ahli keluarga Rasulillah. Óh lheueh nyan rahmat dan keampunan beuneupeutrok lé Allah kepada mandum para alim ulama, ureuëng alim-alim, ureuëng nyang ka lheueh neupeuturi ajaran Rasulillah bak geutanyoe. Itulah kaedah-kaedah ataupun bahasa-bahasa peutuah, mau'izah nyang ka lheueh neupeugah lé para ulama. Tanyoe hana meurumpok ngon Nabi. Tanyoe hana taturi teuh Abu Bakar. Geutanyoe hana tatusoe nyang teuh Saidina Umar dan pakiban hi Saidina Ali. Teutapi Allah Taala neubri keu geutanyoe ureuëng-ureuëng pilihan, teuh ureuëng pilihan, ureuëng nyang yo-yo keu Allah. Soe lé ureuëng yo keu Allah? "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Nyang beutôi-beutôi yo keu Allah, itulah ureuëng alim nyang geupeusinggah iéleumé agama lé Allah. Maka geutanyoe nyang ureuëng awam, bék tajak klaim-klaim lé geutanyoe. Kiban cara tanyoe tajak cok keuputosan, tajak bi huköm keupada ureuëng nyang alim. Kitab geutanyoe tan tabeuet, u dayah lé geutanyoe hana treb tajak, kitab bak geutanyoe hana saban ngon kitab nyang na bak ureuëng nyan. Kiban cara geutanyoe beurani tahuköm uroe nyoe, ulama-ulama lawét nyoe ka abéh salah, ulama lawét nyoe ka jeuet keu ulama su', ulama lawét nyoe ka jeuet keu ulama jahé. Kiban cara tajeuet cok keusimpulan lagée nyan, seudangkan iéleumé geutanyoe bék ilée tapeugah taneuk peunikah ureuëng, meumie kadang han iman nikah. Teutapi teutangieng bahasa sangka. Aulia lahé lam seupeuet nyang seupeuet buleuen nyang ka u likot. Geupeugah haba nyan, teuntang hana lé ureuëng malém keucuali sigoe nyan. Abéh salah ulama laén dum. Abéh salah kitab gob dum. Até ka geuseumeubeuet gobnyan ka abéh salah kitab gob. Watée ka geuibadat lé gobnyan ka abéh salah ibadat gob. Nyoe teungku fitnah akhir zaman. Geutanyoe ureuëng awam bék teujeubak deungon peurmainan syaitan. Nyang teuh syaitan, sebagaimana nyang ka lheueh neupeugah lé Allah Taala dalam Al-Quran, "Sesungguhnya perbuatan yang membawa kepada mabuk, innal khamra wal maisira wal ansab wal azlam min amali syaitan." Mabuk ngon beurangkapeue beunda ateueh nama item mabuk. Óh lheueh nyan judi, beurangkaban beuntuk jeuneuh judi. Nyang peunteng intang nyan na tarohan. Wal ansab, peue teuma makna ansab? Adu nasib, meutaroh-taroh. Nyan roh dalam judi, ansab adu nasib. Óh lheueh nyan azlam. Peue teuma azlam? Azlam ngon mudah tapeugah, tajak sie kaméng, tajak sie manok, iyup kayée raya. Meunyoe dalam bahasa ureuëng Jawa geukheun sesajen, meunyoe bahasa tanyoe geukheun peumujaan. Nyan ata nyan mandum adalah min amali syaitan. Buet Iblih. Peue teuma tujuan Iblih ijak peulahé buet nyan bak geutanyoe cucoe Nabi Adam? Allah neupeugah, "Sesungguhnya syaitan itu mengiradahkan bagi dirimu baghdha." Ineuk peuanco antara aneuk ngon ma. Ineuk peupake lakoe ngon peurumoh. Ineuk peupake rakyat ngon peumimpin. Ineuk peujiôh syedara deungon syedara. Watée talo judi, ureuëng geumeudawa. Watée ka lewat mumang, ureuëng geuseumupoh. Hana geuthée droe geuh lé. Meunan cit watée ureuëng geujak adu naseb, teumasok adu naseb cok péng riba. Nyan untông-untongan. Nyang ék bayeue seulamat, nyang han ék bayeue gadôh rumoh. Gadôh putra nyang tapeuduek, icok borok. Siapapun dia, bagaimanapun keadaannya, yang jelas utang sekian, bayarnya lebih dari sekian, hukumnya haram. Nyan kon ata geutanyoe peugah, ata geupeugah lé ulama, lé ulama nyan pih gobnyan hana geucok faedah. Ka lheueh neupeugah lé Allah Taala lam Quran, ka lheueh geupeutrang lé Nabi dalam hadis, ka lheueh geupeugah seucara turun-temurun lé para ulama. Meunyoe teukeudi hana ulama dalam dunia nyoe, Nabi ka lheueh neubri thée, "Lau lam yakunil ulama'u fid dunya, lakanal insanu kal bahaim." Meunyoe bit ulama hana lé dalam dunia nyoe, ataupun na ulama hana tapakoe lé geutanyoe, na dayah hana tatem jak beuet geutanyoe, na pesantren hana tajok aneuk geutanyoe, nyan saban ngon tan cit. Peue keujadian? Lakanal insanu kal bahaim. Ureuëng nyang udeb bak zameun nyang kosong daripada ulama, manusia nyang udeb bak watée nyan hana beda deungon udeb para binatang nyang ada di alam rimba. Buet poh seumupoh. Watée hana trok hot, nyang namanya binatang, watée hana trok keupuasan droe, akan diilanya ureuëng laén. Binatang, watée teukeudi jih ka meumasalah, lagée udeb uleue. Uleue watée ka deuk hana jiteupeue pajoh, nyan aneuk diiun. Binatang-binatang nyang udeb dalam donya nyoe, leumo kaméng, nyan hana ituri mai, hana ituri adoe, hana ituri yah. Mandum haleue bak jih, kareuna hana akal, hana pikeran. Akal kon lam utak, Teungku Iduek. Akal nyan adalah perasaan sayang kepada agama. Lahé keuputusan nyang gét meulalui akal, akal nyan didorong lé iman, iman nyan diajak untuk peukong Islam, Islam nyang sehat, artinya Islam nyang na tarekat, Islam nyang na ileumé peungeutahuan. Geutanyoe taturi Islam meulalui ilmu. Itulah yang mau dikerjakan oleh akal yang sehat. Watée ulama han geutem pakoe, watée ulama ka lheueh geupeugah tanyoe han tatem peureumeun, saban cit. Peue saban? Udeb tanyoe, Teungku, lagée binatang, hana peuraturan lam gampông. Ata gob, ata geutanyoe, ata geutanyoe, ata gob. Meunan cit lé ureuëng inong ngon ureuëng agam. Antara lakoe ngon peurumoh, nyan hana aturan, lagée lam weue aju. Kiban lagée lam weue? Óh watée mupake, pok aju barang-barang ka soe. Óh lheueh nyan óh watée ka bit donya ka akhé, ulama hana soe, haba ulama hana soe pike lé, gét keujadian lawét nyoe. Kiban keujadian lawét nyoe? Na keujadian dua go minggu nyang ka u likot, meunyo hana salah lôn. Nyoe daerah dua go minggu nyang ka u likot. Na keujadian sidroe ureuëng inong geukeubah aneuk geuh. Ubena rayeuk aneuk miet nyan nyoe. 15 buleuen umu, pat geukeubah? Ateueh tutue daerah Juluk Aceh Timur. Kon meugreb geukeubah, jeuem poh 5 beungoh. Aneuk nyan bajée tan, nyang na bak badan nyan pampers. Na pampers saboh, luweue dalam saboh, bajée hana, sapeue hana. Tega orang tua geucok aneuk geukeubah ateueh tutue. Iyup tutue nyan krueng, ié ubé raya. Iminah bak tutue, ijak ukeue, langsong jalan nyan. Han deuh ingieng lé mata, meunyoe teukeudi keujadian lewat mata, jih ka idong ateueh jalan, meuninggai. Nyang taneuk peugah, jén peue, syaitan apakah yang merasuk dalam pikiran seorang ibu sehingga dia membuang Anak keuturunannya, darah geugeubeuek. Nyoe teungku akhé donya. Leumo. Nan rhah leumo droeneuh. Nah. Hana rhah leumo saboh. Oh, cit teh. Bèk lagèe akai leumo. Nyang keuneuk peugah göt, leumo göt akai. Kiban göt akai leumo? Neucingieng leumo lam weue, meunyoe aneuk di luwa, aneuk leumo i luwa pageue, i luwa weue. Seudangkan ma i dalam weue, nyan meunyoe aneuk hana itamong lam weue, beudôh ma leumo, ipok weue, ipok neurok, patah. Pakon? Aneuk beusapat ngon jih. Lé ureueng uroe nyoe, aneuk lam lingkoe geubeuek, soe göt leumo ngon ureueng? Hai. Göt leumo kah? Mai tanyong leumo kah? Oh, meuju-meuju taho tadi. Nyan bak gob meunan. Bak geutanyoe na laén lom gu. Kiban na laén lom hai tika donya lagèe meunoe ulama hana, haba ulama hana soe peureumeun lé. Baroe jih tadeungoe nyang cre nyan lakoe cre peurumoh, lagèe nyoe peurumoh cre lakoe. Ka balek huköm-huköm na ka paket barô uroe nyoe. Na taleuek bak ureueng inong. Ban geuwoe ureueng agam u rumoh, hana kutueng lé droe ka kutaleuek lhèe blah. Pajan an teungku na taleuek bak ureueng inong? Nyan huköm barô. Adak nyan pih teujadi. Nyan nan tukon pakon meunan. Kareuna nyoe malam nyoe kon lôn jak peubrat-peubrat masalah. Salah teungku na. Hai peue salah? Geupeugah. Kon geujak pugoe rimueng éh. Lheueh teusoe geukheun nyan, hana kutusoe sang keudroe. Keu lôn tan geukheun rimueng éh. Lôn hana kuéh lam cupo, meuseumeungeut ku gohlom. Kareuna ka geujok judul, makanya malam nyoe payah lôn peugah. Acara malam nyoe acara memperingati Isra Mi'raj, han geubi peujadeh. Geuyue peugah satu masalah nyang geuulang-ulang bak-bak thon. Maka di antara peukara nyang teungoh tapeugah bunoe, nyan toh kareuna geutanyoe jiôh deungon ulama, watèe jiôh deungon ulama, teujadilah hal-hal nyang hana geutanyoe inginkan dan nyang hana geugalak dalam agama. Maka doa geutanyoe bak Allah, seumoga Allah beuneubri keukuatan keupada gurèe-gurèe geutanyoe, abu-abu tanyoe nyang ka tuha-tuha, beuneupanyang umu lé Allah, beuék neumeudoa keupada geutanyoe, beuseulamat geutanyoe mandum, baik di dunia dan singoh di akhirat. Nyang ulôn tuan muliakan, gurèe geutanyoe beusama, pimpinan dayah nyang na inoe di gampông, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim, dan segenap para guru-guru agama, baik ureueng inong ataupun ureueng agam nyang na bak gampông geutanyoe, seumoga geutanyoe mandum beugeulindong lé Allah, baik di dunia dan di akhirat. Beuseulamat iman, watèe geutanyoe tapeulikot dunia nyoe singoh bak saboh masa. Kemudian, nyang ulôn tuan hormati keupada Teungku Geuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh-tokoh masyarakat, dan segenap para ketua pemuda dan jajarannya, dan segenap para panitia acara penyelenggara dakwah memperingati Isra dan Mi'raj pada thon nyoe nyang na di gampông geutanyoe nyoe. Seumoga peujuangan aneuk geutanyoe nyang lôn deungoe bunoe neupeugah lé gurèe dalam laporan kata-kata sambutan, seutahun leubeh ureueng droeneuh meurindukan acara nyoe. Artinya, ka sithon nyang ka u likot ka neupeugah-peugah untuk neupeugét acara nyang lagèe nyoe. Ka sabe-sabe tapeugah, pajan tapeugét acara, pajan tapeugét acara. Alhamdulillah, mungkin na reuncana-reuncana nyang ka u likot gagal karena beberapa sebab, kendala nyang na bak geutanyoe. Teutapi nibak malam nyoe, ka jadeh acara dan nyang teupiléh nyang meunjadi peubicara, ureueng droeneuh seupakat untuk neupakat jak lôn keunoe u gampông droeneuh. Nyang keu ubé buet, lôn peugah bak droeneuh, wahai aneuk muda, wahai panitia, wahai ureueng syik-ureueng syik lôn nyang tuha-tuha inoe gampông nyoe, lôn jak keunoe kon kareuna undangan ureueng droeneuh. Jauh. Jauh dan sangat jauh. Peue jiôh kon undangan droeneuh lôn trok keunoe malam nyoe. Keupeue undangan di keputusan Allah. Ma qudir yakun, wa illam yakdur lam yakun. Innallaha yaf'alu ma yurid. Inilah yang terjadi bak geutanyoe malam nyoe. Gohlom lahé lôn, gohlom lahé ureuëng droen. Gohlom lahé donya nyoe, gohlom na geutanyoe di sinoe dalam donya nyoe. Allah telah memutuskan bak malam Jumat nyoe, thon 2020, malam Jumat, bak buleuen 3, tanggai 11, Allah ka neupeusah bak Lauh Mahfuz, ka neupeusah bak Azali, lôn malam nyoe adak ban beurangkaban payah beuna keunoe. Dan beulông duek intan nyoe. Meunan cit lé ureuëng droen neujak keunoe malam nyoe kon kareuna lôn. Nyoe nyang trok keunoe malam nyoe mandum kon kareuna undangan. Peue lah undangan bunoe seupôt, yak halo-halo lé aneuëk muda, yak peugah piak surak-surak lé aneuëk miet. Nyang trok keunoe, kadang-kadang pengumuman bunoe hana tadeungoe lé geutanyoe. Siapa yang hadir pada malam hari ini? Orang-orang yang ada di dalam catatan Allah. Ureuëng nyang ka lheueh neupeuteuntée lé Allah, nyang trok keunoe malam nyoe, nyan keuh ureuëng nyan. Droeneuh ngon lôn, nyoe nyang na keunoe malam nyoe adalah ureuëng nyang ka lheueh geuteukeudi lé Allah untuk jak keunoe. Nyoe ka trok tanyoe, padum treb ék taduek yup tenda nyan, dan ilôn padum na treb ék lôn duek ateueh kurusi nyoe. Nyoe teungku geutanyoe meununggu keuputosan Allah. Arti jih, Allah ka lheueh geugaréh jeuem poh pulan, minét puléh, acara geutanyoe bubar. Man ék göt acara nyoe malam nyoe? Adakah akan bermakna acara geutanyoe bak malam nyoe? Walaupun gurée geutanyoe bunoe geumohon bak geutanyoe, ka göt nyan peugöt peumohonan, ka göt lé geutanyoe. Göt nyan neumohon, adak jeuet nyang tabeuet malam nyoe teungku beutapatéh. Dan ilôn pih juga lagée nyan harapan, nyang ata nyan juga teungku kadang han trok bak keujadian nyang reuncana tanyoe beugöt, tapi göt ngon hana göt mandum tapuwoe bak Allah. Allah Taala na geupeugöt cara keu geutanyoe ngat mudah, kiban cara ngat göt. Man kiban cara? Nyang peurtama cara nyan bak lôn. Nyang keudua, bak ureuëng droen. Tameudoa bak Allah nyang tapeugah malam nyoe beujeuet peubuet. Lôn bék salah, droeneuh juga bék salah. Lôn beumeurumpok ridha Allah, ureuëng droen juga beumeurumpok ridha Allah. Na padum-padum boh masalah nyang payah tatu'oh ilée, kiban cara bék lé salah watée tapeubuet. Nyoe di antara laén. Kon nyan tok, le that lom. Cuman malam nyoe tapeugah intang nyan mantong ilée, pajan-pajan na watée singoh tapeugah lom. Sabab habéh ji agama nyan tiak peugah lam siminét. Tiak peugah agama lam watée sijeuem dua jeuem. Hai, dari Nabi Adam sampai trok bak Nabi Muhammad, ata-ata thot geuyue peugah lé Allah. Lheueh wafeuet Nabi Muhammad, mantong geupeugah lé para ulama hingga deungon uroe nyoe. Teutapi gohlom pernah semuanya selesai lagée nyang pernah neuselesaikan lé Rasulullah, nyang pernah geuselesaikan lé para sahabat. Bak masa Nabi nyang na sempurna, trok bak masa sahabat, langsong teungku na keujanggalan-keujanggalan nyang geuhadapi lé Abu Bakar dan lain sebagainya. Maka nibak malam nyoe, lôn mohon bak ureuëng droe teuma, meunyoe ka neutem jak keunoe malam nyoe, neuteubiet lam ujeuen, tatôb pintoe rumoh, padahai bunoe uroe tanyoe hék. Cuman malam nyoe sira tabeuet, malam nyoe malam Jumat, malam beureukat neubri lé Allah, leubeh-leubeh bak buleuen Rajab, tabeudôh tajak beuet siat, nyang nilai pahala le neubri lé Allah, nyang taneuk peugah bék rugoe tanyoe duek inoe. Kiban cara ma biya neumeudoa keu lôn ilée bacut-bacut sapo, lheueh nyan barô tameudoa keu ureuëng droe. Bawai keudroe nyoe, bawai keu lôn lé. Meunyoe reuloh lôn, reuloh di bandum. Sabab nyoe malam nyoe supir lôn, meunyoe kupeugrob lam uteuen, meuninggai bandum. Putra nyang payah kamoe meudoa keudroe na biya, neumeudoa keu lôn beu-ikhlas. Hana le that lé meudoa. Doakan saya, semoga saya ikhlas pada menyampaikan. Karena meunyoe nyang lôn peugah nyoe meukareuna-meukareuna nyoe hana jeuet keu buet. Pakon hana jeuet keu buet? Han trok. Han trok bak ureuëng droe. Nyang deungoe kon até droe. Meunyoe lôn malam nyoe lôn peugah haba deungon lidah, berarti nyang deungoe punyueng ureuëng droe. Han trok lam baten. Teutapi meunyoe malam nyoe lôn peugah haba ngon até, artinya yang saya sampaikan melalui hati nurani, dan nyang lôn peugah nyoe bukan karena Allah, nyan nyang deungoe juga kon punyueng, teutapi nyang deungoe até ureuëng droe. Dasar nyan keujadian, baroe jih Allah Taala geutegur Nabi Isa. Peue neukheun lé Allah Taala bak Nabi Isa? "Wahai Isa, id nafsaka, id nafsaka qabla an tu'id ibadi." Wahai Isa, nasehati dulu dirimu sebelum engkau menasehati orang lain. Nah, jadi lôn meunoe, malam nyoe meunoe lôn mohon bak droe, lôn lakée bak ureuëng droe. Neumeudoa lé ureuëng droe keu lôn, peue nyang lôn peugah malam nyoe keu droeneuh, ata nyan beubeutôi-beutôi lôn peubuet ilôn. Ata nyang lôn peugah nyoe bék kareuna peue laén, kareuna Allah geusambong bak Nabi Isa, "Wahai Isa, ajari umatmu untuk mengenalku, jangan engkau ajari umatmu untuk mengenal dirimu." Neupeugah lé Allah, "Kapeugah haba ngon manusia nyan ngat ituri lôn. Bék kajak peugah haba ngat ituri kah. Hana peureulée Musa, ijak turi kah meuhana ituri lôn. Sabab kah ngon awak laén saban cit makhluk nyang kucipta lôn." Alangkah bodohnya ada orang yang mengatakan Isa itu adalah Tuhan. Allah Taala trang geupeugah, "Isa, gata hamba Lôn. Lôn angkat gata ngat beujeuet keu rasul, Lôn peuduek gata lam donya, kadakwah siat bak hamba Lôn, kapeuturi Lôn, lagée nyang ka katuri lé droe keuh. Bék kajak peuturi kah. Meunyoe kapeuturi-turi kah, hana payah. Piôh droe keuh ngat keu Lôn yue jak ureuëng laén." Maka lôn juga malam nyoe meunan, kon lôn peugah lôn nabi. Artinya, meunyoe lôn peugah haba malam nyoe ngon ureuëng droe, ngat na pujian bak ureuëng droe, ngat neukheun meuteue lé ureuëng droe. Ayeue that memang Abiya nyang geupeugah haba, geuputa meunoe, geuputa meudeh, geuputie lagée nyoe, geuputie lagée jih. Na cara untuk geuwéh-wéh. Memang hayeue gobnyan geupeugah haba, meuseue aléh pitan. Nyan meuseue. Ilôn reuncana lôn peugah haba ngon ureuëng droeneuh, lôn peugah meunoe, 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 ureuëng droe lalén ban deungoe, hana neuthée ka kupiôh. Neupeugah lé ureuëng droe lagak dah nyang geupeugah haba. Meunyoe ét nan reuncana ku, berarti kurang aja lôn. Nyan kan lé ureuëng droe, ureuëng nyang salah. Nyan lôn manusia paleng salah. Karena tujuan tapeugah dakwah kan untuk peuturi ureuëng dakwah. Sama-sama pakat turi Allah. Lôn peugah ata nyoe, ilôn pih peureulée ngat lôn turi Allah, dan idroeneuh pih peureulée ngat turi Allah. Sama-sama malam nyoe tamusyawarah melalui ilmu kiban cara ngat göt. Dan Allah Taala neupeugah bak Nabi Musa, nyoe kaedah ngat terarah bacut. Ngat tapeugah le that, tapi meubacut mantong. Allah Taala geutegur Nabi Musa, "Hai Musa, nyan manusia nyang na dalam donya nyan nyang sapat ngon droe keuh, nyan manusia nyang tinggai dalam udeb droe keuh, nyan awaknyan hamba Lôn. Boleh saja, wahai Musa, jadikan mereka itu sebagai sahabatmu. Silahkan engkau berteman dengan mereka. Silahkan engkau bersahabat dengan mereka. Dengan syarat, Musa, jangan sampai setelah engkau mengenal mereka, engkau melupakan diriku." Bék sampai ngon gara-gara kameungon ngon jih, tuwoe keu Lôn. Bék sampai gara-gara kapeutimang jih, beungéh Lôn, geupeugah lé Allah. Geupeuingat lé Allah Taala bak Nabi Musa, ngon beurangkasoe jeuet kameungon beuh. Nyang bék lheueh kameungon ngon jih beungéh keu ngon Lôn. Nyang bék lheueh kameungon ngon jih meumasalah ngon Lôn. Nyang bék lheueh katuri jih hana lé katuri Lôn. Meunyoe ngon kareuna katuri jih hana katuri Lôn, Musa, Lôn beungéh keu droe. Siapapun yang memperkenalkan diriku pada dirimu, dia itu sahabatmu. Dan siapa saja daripada hamba itu, daripada manusia itu, yang dengan sebab engkau bersahabat dengan mereka, engkau melupakan diriku, maka dia itu musuhku dan musuhmu. Inti jih beuh, lôn malam nyoe mak kuat mita ngon. Bék gara-gara kujak mita ngon ngon ureuëng droeneuh, beungéh Allah Taala keu lôn. Meunyoe biet beungéh Allah Taala keu lôn, gara-gara kumeungon ngon ureuëng droeneuh, ka seb malam nyoe, lôn hana meuturi lé ngon ureuëng droeneuh. Cukuplah sampai pada malam ini. Hana peureulée kujak maté panyang-panyang that. Nyoe kujak keunoe kujak mita cara ngon kareuna ureuëng droeneuh beumeutamah toe lôn ngon Allah. Meunan cit lé ureuëng droeneuh. Neumeureumpok ngon lôn malam nyoe, neujak duek ikeue lôn malam nyoe. Lagée neupeugah lé gurée bunoe, lam bon aneuëk geutanyoe pat iduek. Na meudeh mangat iéh lam bilék keudroe, ibeudôh ijak keunoe ijak duek. Ureuëng droeneuh teubiet hana neuéh, padahai hék neubunoe ureuëng. Meunyoe ngon gara-gara neujak duek ikeue lôn, beungéh Allah keu droeneuh leubeh gét cara lam dua neuwoe. Nyoe neutimang-timang. Neutimang-timang kiban nyang pakat, kiban nyang mangat, meunyoe bak neudeungoe haba lôn nyoe, meutamah beungéh Allah Taala keu droeneuh, ataupun dari göt tanyoe deungon Allah, deungoe meureumpok ridha Allah, dudoe Allah Taala murka keu geutanyoe, bèk tapeujadeh acara nyoe. Sabab tapeugöt acara nyoe untuk mita ridha Allah, kon mita beungéh Allah. Ngon trang kupeugah bacut. Nyoe geutanyoe nyoe manusia nyang mantong udép. Nyoe mak, nyoe awak nyoe, nyoe aneuk droeneuh, ya inong-inong. Ya i dalam ladôm na ya agam, i pai luwa, i bak jalan na awak na aneuk droeneuh ya agam-agam. Nyang pat yub tenda nyan ya agam-agam nyan kadang linto droeneuh, kadang syedara droeneuh. Dan ureueng droeneuh nyoe adalah peurumoh daripada ureueng nyan. Nyang jadi persoalan, droeneuh bang neutimang-timang malam nyoe, neucok ju keusimpulan keudeh, bèk treb-treb that donya keuneuk kiamat. Bèk iteubiet mata uroe rot barat, gohlom na keusimpulan udép teuh. Kiban, tacok keusimpulan. Ci neukalon seulama droeneuh neumeukawen ngon peurumoh nyan, na meutamah göt hubungan droeneuh ngon Allah? Pat taturi teuma biak meunoe. Sigohlom neumeukawen ngon ureueng inong nyan, ngon ma aneuk miet lawét nyoe. Sigohlom droeneuh jeuet, ureueng nyan jeuet keu lakoe droeneuh, ureueng inong nyan jeuet keu peurumoh droeneuh, meunan cit droeneuh ureueng inong. Lheueh neumeukawen ngon lakoe nyan, ataupun ngon abu aneuk miet, neucingieng kiban hubungan droeneuh deungon Allah. Pat tatanda, tapeugah singkat cerita mantong. Sigohlom tameukawen tanyoe na tajak jamaah. Mangat untuk taibadat, lheueh tameukawen ka meuri meukarat. Lé ureueng agam ka ipeugah lé peurumoh, "Hana muphom lé droeneuh, jeuet that taibadat, alamat pakat pajoh tika musala that." Na gurée nyang pungo trok tingkat nyan. Teungoh ngieng lakoe geujeungoe geumeuratéb, ha, reuncana ruboh bak musabah teungoh beungoh puta aju. Neupike troh deungon bak musabah. Inong nyang peuputéh na ureueng inong nyan? Hang beutôi. Hana mungken, hana. Pane mungken jiniep tok na ureueng na. Ha, ada inoe kana pih. Ha. Nah, asoe gampông meudua boh wajéb na. Nyang hana kon gampông berarti. Meunan cit droeneuh ureueng inong até neungieng lakoe neuh, até neubeudôh droeneuh abeuet. Tanyong lakoe nyan, "Ho droeneuh jak, ka meujilbab-jilbab." "Hai majelis taklim kujak meulasah." "Bujak aju." Nyan ka kajak bèk kawoe lé. Kawoe rumoh teungku ju. Na lakoe meunan nyan? Nyan pih na. Hana mungken hana. Meunyoe model-model nyan lakoe kuotan. Berarti nyan masalah. Keupeue tajak meukawen tanyoe deungon ureueng agam nyan sehingga geutanyoe beungéh Allah? Watèe ka lheueh tameukawen ka hana lé ka kureueng ibadat. Tujuan tameukeuluwarga lé ureueng inong ngat na peundamping udép, lé ureueng agam ngat na ureueng dampingi udép. Ngat meutamah ngon taibadat, ngat jeuet taseumayang jamaah. Ah watèe lheueh tameukawen, bèk ilèe tapeugah na jamaah, meuseumayang teungku tan lé. Nyoe berarti tanyoe ka meurumpok musoh nyang dapat marah Allah. Tanyoe roh tameungon ngon ureueng nyang beungéh Allah. Manyang ka tageubri lé Allah, kon ka tamita keudroe, meuhana geuteukeudi lé Allah Taala, pane mungken ata nyan keujadian. Nyang ilôn lagèe nyan keujadian hana reuncana ku. Cuman dudoe Allah Taala ka geupeugöt lôn lagèe meunoe, kiban taneuk lawan keuheundak Allah. Oh nyan teungku bèk neujak meudawa, neubeuet ilèe. Nyan nyang kupeugah habéh teuh. Bèk jeuet keu awak Qadariyah geutanyoe, bèk jeuet keu awak Jabariyah. Meunan cit lé aneuk. Neungieng aneuk droeneuh di rumoh, inong ngon agam pue saboh ataupun dua boh. Neuci kalon, lheueh na aneuk manyak, lheueh na aneuk keuturonan geubri lé Allah, na mudah bak taibadat. Ék na mangat geutanyoe bak taibadat, na meutamah ngon taibadat ngon na aneuk. Meunyoe ngon gara-gara na aneuk tanyoe meutamah masalah ngon Allah, nyan lam Quran ka lheueh geupeugah lé Allah. Lam Quran na geupeugah, kon bak Nabi Musa tok na geupeugah, "Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah, wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun." Hai manusia nyang beriman, bèk sampai gara-gara aneuk, peurumoh dan harta, i gata lupa tuwoe teukeulok. Bèk sampai gara-gara tapeutimang peurumoh, bèk gara-gara kapeutimang aneuk ngon peurumoh, bèk gara-gara bak katunoe harta, seuhingga i kah tuwoe keukeulok. Wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Beurangkasoe mantong nyang lalè ngon aneuk, lalè ngon peurumoh, lé peurumoh lalè ngon lakoe, lalè ngon harta, kapreh. Hai manusia hai. Fa ulaika humul khasirun. Lam nuraka kuculok kah, geupeugah lé Allah. Nyan kon bak Nabi Musa geupeugah. Lam Quran, tanyoe nyoe umat Nabi Muhammad. Nyang keujeuet agama teungku saban lagèe-lagèe thon. Hana beurubah-beurubah agama. Cuman karena manusia masa berbeda, Allah Taala geupeutreun Islam kon untuk geuilanya ureuëng. Allah Taala geubri agama keu hamba kon untuk geupeuseungsara hamba, tetapi Allah menciptakan agama untuk solusi bagi manusia dalam mencari kehidupan yang sempurna dalam dunia nyoe. Maka teutangieng aneuëk meunyoe item jak beuet, nyan aneuëk nyan aneuëk göt. Meunyoe tajok u dayah ibeudôh iplueng, ipeubloe tong-tong, ipeugala tong-tong, ipeubloe kompor-kompor, nyan teungku masalah. Meukiban tapeugah ya, bèk neupeugah tapeugah. Na meudoa bak Allah beubah. Hôi beugöt-göt, nyoe mantong na watèe keu tamusyawarah. Meunan cit lé peumimpin-peumimpin lam gampông, sigohlom jeuet keu keuchik kiban droeneuh ngon Allah. Meunan cit lé rakyat, lheueh geupeuék, lheueh tapeuék peumimpin, kiban tanyoe ngon Allah. Hai ngon Allah Taala lagèe biasa, kon gu. Na ureuëng sigohlom peuék keuchik, göt ngon keuchik nyan. Watèe ka jeuet keu keuchik, sidroe ureuëng ka jeuet keu keuchik, watèe ureuëng nyan duek ék. Óh watèe dudoe, gohlom iteubiet mata uroe, geubleuet mata ka geuupat keuchik. Nyan paih geuduek aju. Hana paih keuchik nyan. Hana paih keuchik awai. Dan neupeutreun barô-barô ilanti, kiban neupeutreun lom. Meugabuek treuk ureuëng. Nyan teungku bahaya geubri geutanyoe lé Allah. Dasar bahaya nyan meunyoe tapeusapat mupat malam nyoe. Meunyoe taseutôt, insya Allah mupat punca. Nyoe punca nyoe tamita nyoe bacut-bacut. Ék na perubahan lheueh acara malam nyoe, tameudoa beuna perubahan. Cara ngat beurubah, pertama, ikhlaskan dulu peue tujuan tanyoe tapeugöt acara malam nyoe. Meunyoe bit rencana untuk tabeuet, maka benarkan niatmu itu dan meudoa bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, peue nyang kamoe peubuet malam nyoe beujeuet keu modal lôn, ya Allah, untuk lôn peubuet keubaikan nyang laén. Neupeuamphon desya lôn, ya Allah. Neupeuamphon desya ureuëng syik lôn, neupeuamphon ubena desya ureuëng nyang berhubungan deungon lôn, dan neupeuamphon ubena desya ureuëng mukmin dan mukminat. Sampaikan pahala malam ini, ya Allah, untuk mandum umat Nabi Muhammad di mana pun berada." Nyan lagèe nyan taniet, insya Allah akan ada kekuatan baru bagi geutanyoe orang yang beribadah. Selanjutnya, terima kasih kepada mandum kaum mak dan kaum ayah, hadirin kaum muslimin yang dirahmati Allah, dan juga terima kasih kepada mandum para pemuda, mandum para anggota panitia, ataupun siapa saja yang telah bekerja keras untuk menormalkan acara nibak malam nyoe. Termasuk nibak malam nyoe, terima kasih kamoe kepada daripada Kesatuan Armet nyang nibak malam nyoe ka neupeuaman jalan. Tanpa kehadiran ureuëng droeneuh, mungkin suasana acara tanyoe, acara kamoe di sinoe hana kamoe harapkan. Kenapa? Karena acara geutanyoe malam nyoe mak tapeugöt sibak binéh jalan. Normal that han, mangat that han. Pakon? Karena lalu lalang moto. Nyang paleng brat hana aman kon droeneuh, lôn. Pakon mak hana aman ya? Meunoe, nyan dilewat moto, su moto nyan itamong keunoe. Buet paleng hék nyang geupeugah haba sampoe moto plueng. Nyoe malam nyoe teumasok jra teuh. Nyang keujeuet reuncana awai kupiôh, bèk sampoe teuthèe lidah teuh. Ninggai deungon ureueng teuh teuh. Nah, ureueng droe na si, tika ureueng teungoh binéh jalan, meuneudhèe ata. Nyang moto-moto iplueng lam rumoh meujaga na. Ka biasa, di kamoe hana biasa meunan-meunan. Ha, maka nyoe malam nyoe bèk sensor-sensor neuh. Watèe nyang singkat nyoe tapeurgunakan beubeutôi-beutôi tepat sasaran. Nyoe pat na keureutah ikeue lôn. Meutuléh nyoe pat peumuda geuneuk jak bak droeneuh geujak lakèe péng. Geujak kutép, geujak lakèe seudeukah ataupun infak ataupun sumbangan. Keupeue sumbangan nyoe? Nyoe yakin lôn sang keu ata nyang lôn peugah bak aneuk muda ataupun bak teungku nyang jak keudéh u dayah uroe nyan, lôn yue hue céléng malam acara keu rumoh BMU. Inoe ka na tapeugah saboh rumoh pat mak kah? Na teupeue kah? Nampak bak sagoe nyan na rumoh BMU saboh, pané péng lé rumoh BMU nyan. Lôn jak-jak lawét nyoe teungku, walaupun meunoe-meunoe keuadaan lôn, sehat lôn kureueng, nyoe lôn teubiet lawét nyoe tok lôn jak hue céléng, lôn keuneuk jak peugah bak umat Nabi Muhammad nyang na di Aceh, na syahara geuh nyang gohlom na teumpat éh. Tanyoe umat Nabi Muhammad, watée mantong na droe geuh Rasulullah, mantong na para sahabat, hana ureuëng teungku nyang meudeurita dalam dunia nyoe. Masa Saidina Umar, geupeugah lé Saidina Umar, "Meunyoe teukeudi na hamba Allah, umat Muhammad nyang deuk seulama lôn duek keu peumimpin, maka kapan-kapan meureumpok ureuëng deuk, lôn treun bak khalifah." Dan haba nyan juga geupeugah lé Umar bin Abdul Aziz, "Aku tantang kalian semuanya. Coba kalian berjalan dari Irak sampai trok keudeh u nanggroe Afrika. Neucikalon lé ureuëng droeneuh, meunyoe na neureumpok ureuëng deuk bak binéh jalan, ataupun dalam sepanjang peumerintahan lôn, meunyoe na meuteumé aneuëk yatim nyang hana makanan, meunyoe meureumpok ureuëng inong janda nyang hana pakaian, artinya tidak ada normal kehidupan, neulapor bak lôn. Meunyoe na meureumpok ureuëng deuk, neulapor bak lôn." Geutantang lé Umar bin Abdul Aziz, "Teukeudi meunyoe na meureumpok ureuëng deuk dalam nanggroe nyoe, lôn treun bak khalifah." Nyan ban raya tanggong jaweueb peumimpin ngon rakyat, apalagi nyang tapimpin ureuëng gasien. Dan ata nyan mantong berlanjut. Masa khalifah awai lagée nyan, óh watée dudoe turun-temurun jeuet keu raja. Watée tanyoe hana tapeugah raja gob, Raja Aceh. Watée Sultan Iskandar Muda menjabat sebagai Raja Nanggroe Aceh Darussalam, baroe jih geupeugét pengumuman lé Raja Iskandar Muda, "Teukeudi meunyoe na meureumpok rumoh tireh di nanggroe Aceh nyoe, meunyoe na meureumpok ureuëng hana teumpat éh, meunyoe na meuteumé rakyat lôn udeb dalam keupeudihan, teukeudi meunyoe na aneuëk yatim nyang hana meuasab dapu, teukeudi na fakir miskin nyang ka deuk-deuk troe, meunyoe neureumpok lé ureuëng droeneuh, beurangkasoe jeuet reumpok. Meunyoe na neuteumé rumoh tireh, neureumpok na aneuëk yatim deuk-deuk troe, neureumpok fakir miskin hana soe pakoe, neulapor bak lôn. Pajan-pajan trok beurita nyan bak lôn, maka lôn sibagoe raja nanggroe Aceh, bak watée nyan lôn akan lôn leupaskan jabatan keurajeuen, bah iduek ureuëng laén jeuet keu raja. Lôn minah lôn ateueh istana nyoe, neuduek ureuëng droeneuh, keupeue teuma lôn jeuet keu raja, meunyoe na umat Nabi Muhammad nyang meudeurita? Lôn han ék kutanggong jaweueb ngon Allah, kalau seandainya ada rakyat lôn nyang udeb dalam keuadaan hana normal, keuadaan hana leluasa. Lebih baik saya mundur menjadi rakyat daripada menjadi seorang raja yang hidup rakyatku dalam keadaan menderita. Nyan até Raja Iskandar Muda baroe jih. Ikeusi nyang pun tanyoe na geupeugah meunan. Na geupeugah peuman kah? Ah, nyoe ka geupeugah peuman, meusti beungoh ka geumeunai. Nyoe, nyan awai. Makanya ilôn peugah bak awai nyoe. Jeuet lôn jak. Nyoe lôn dalam keadaan sakét. Dan kon lôn jak mita sumbangan keu aneuk yatim di dayah lôn kon. Lôn na aneuk yatim mak di dayah. Ramé-ramé nam padum-padum droe. Teukeudi meunyoe na aneuk yatim di gampông nyoe, lôn tueng sibunoe lôn kalon na aneuk agam nyang ka rayeuk-rayeuk. Na aneuk agam nyang yatim nyang rayeuk ateueh tasantun bunoe, nyan nyang ka rayeuk-rayeuk nyan meunyoe yatim jak beuet, neubri keu lôn malam nyoe, malam nyoe lôn peuék moto lôn puwoe keudéh u Jeunieb. Tapi syarat, jak beuet. Pajan iwoe, óh watée ka lôn yue woe. Meunyoe hana lôn yue woe, nyan jak jok-jok. Meupeureulee lôn jak u lampôh that ngon. Hanjeuet, kiban cara jak u lampôh droe ipajoh bu lôn. Ipajoh bu lôn. Bi péng lôn, bloe bajée jih lôn. Até jak u blang droe, jak u lampôh droe, hanjeuet. Ha, man na ureuëng ka meuninggai lagi, hana urusan. Meuninggai, meuninggai jua, dai woe jih ka udeb lé. Doa di dayah ramé-ramé. Meunyoe jeuet lagée meunan, jak. Meunyoe han jeuet lagée nyan, hana payah, jak mita dayah laén. Sabai lôn bék treb-treb, bék treb-treb that habéh watée. Meunyoe gadoh jak-jak woe, bajai rumpok malém. Bajai rumpok beuet. Nyoe lôn jak, teumasok sira lôn kalon-kalon aneuk miet nyan, tah nyang cocok lôn puwoe lé saboh. Man biaya awak nyan pane biaya. Soe-soe nyang tem bi lôn jok. Nyang hana ureuëng bi, hana lôn paksa bi. Dan céléng tahu malam nyoe, kon keu aneuk yatim dayah. Peue soe-soe keudeh, na meudoa bék lôn woe céléng. Malée lôn. Nyan aneuk nyan ka lôn cok keu lôn, berarti aneuk lôn. Meunyoe deuk lôn, deuk jih. Dan gohlom pernah pih deuk neubri lé Allah. Cit bahagia ya jumbak mai hantom meunan. Nyoe, hai jajan siuroe 10 ribèe. Na aneuk yatim tiep uroe i rumoh meureumpok pèe 10 ribèe. Meu nyang na abu hana. Kecuali abu itu ke. Ngieng i Kampung Putéh tadi, 2 ribèe teungoh, ha, lhèe ribèe dua. Teukeudi meunyo na pèng 15 ribèe dah, ha, teupeu bloe. Hai meunyo inoe neuduek putra neuneuk bloe, na pèng rhung 100 juta malam nyoe, peue neuneuk bloe. Baru na kidée ka tajak u Peudandi. Nyan meunyo 100 juta na pèng sajan kidée-kidée ju geutanyoe. Kon lôn hina ureuëng droe, artinya meunan kehidupan keubayangan. Nyang penting awak nyoe beu item beuet. Kitab tamita. Hana bak lôn, soe nyang jok untuk tajok. Meunan kira-kira. Dan lôn mita sumbangan nyoe kon keu dayah lôn. Hantom lôn pernah lôn hue céléng ateueh podium seulama teudong dayah. Lôn meudoa bèk roh lôn hue. Pakon? Ka lôn peugöt lôn tanggong jaweueb. Dan akan lôn musyawarah ngon ureuëng nyang pakat peugöt. Nyang na lôn hue céléng, tok lhèe goe teungku. Seulama lôn jak dakwah dari baroe jih thon 98, nyoe ka thon 2020. Thon 98 phon lôn jak. Nyoe uroe nyoe 2020. Berarti 22 thon ka. Meuwét-wét lôn lagèe nyoe seulama udép neubri lé Allah. Gohlom kuhue céléng. Nyang na tok lhèe goe, tiga watèe nyan, teungoh lôn di Mudi, teungoh peugöt gang Salafi. Mita pèng watèe nyan untuk bloe seumén, karena lôn teumasuk salah sidroe ketua bangunan. Nyang na bak gang barô nyan, sehingga malam watèe lôn teubiet-teubiet lôn peugah bak panitia, lôn jak keunan ka lôn mita seudeukah keu lôn. Neubi pèng untuk lôn bloe seumén. Nyan titrok panitia u dayah lôn peugah lôn lawét nyoe, nyoe teungoh lôn peugöt. Nyoe bilék reuncana lôn peulaku. Padum boh na seumén di gampông droe. Meunyo na neutuléh, lôn jak keudeh untuk lôn cok buet. Inan tiga, na tiga treuk peubeubaih tanoh dayah gurèe. Óh lheueh nyan na tiga treuk peugöt pengumuman untuk pembebasan tanoh dayah gurèe lôn nyang peugöt lôn di uroe nyoe neubuka dayah di Geurugoe. Nyan na lôn jak hue céléng. Berarti até di Mudi tiga, óh lheueh nyan ka lôn woe gampông tiga, óh lheueh nyan na tiga treuk watèe peunggalangan dana keu pembebasan tanoh di gampông Putra Cut Lusong, Kuta Blang. Nyang laén gohlom. Nyoe barô lôn hue lom. Keupeue nyoe? Keu pembangunan rumoh BMU ataupun WPU nyang teungoh tatangani. BMU kon ureuëng kaya, pèng bak ureuëng droe. Lôn lôn jak pakat ureuëng droe nyoe keu tabantu sama-sama lagèe pernah geudakwah lé Rasulullah awai, Islam kuat karena na sosial. Dan meunyoe teukeudi dana sosial nyoe udép, dana lagèe meunoe lam gampông udép, tamupakat, tameuripèe-ripèe pèng, tameujôk-jôk. Geutanyoe nyoe ureuëng Islam, dalam Al-Qur'an neupeugah, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan." Kita saling diperintahkan untuk saling tolong-menolong. Nyan bèk na jôk pèng di dah. Bèk na kunyeng ôn 2000, nyan bèk na kunyeng ôn 2000, meunyoe na kupulang. Hana angku barang lé uroe nyoe 2000 yum ni. Labang beutôi 5000 sini. Na jôk ôn 2000. Nyan din dah na kucok kubah na bathot. Oh, tacok pèng ureuëng kriet na. Meuikhlas neutan. Hai biya ki meuseudeukah keu ubé-bé ikhlas, meuta-preh ikhlas droe tak ngon meuninggai teutam. Pai duek ikhlas bak ureuëng kok ka seb kriet. Ijih trok ikhlas watèe ka gadôh kriet teungku. Kiban cara lé tapeugah tapeuna ikhlas lawan kriet. Meuteun na pèng 100 ribèe tiek dompet-dompet. Nyan trép-trép ikhlas keudroe indri. Tapi meunyoe mantong piléh-piléh ôn ribèe, nyan tak ngon meuninggai teungku, trok balek mawöt, meureumpok ngon Mungkar Nakir, gohlom ikhlas. Pane ikhlas bak geutanyoe ureuëng bulo keu pèng nyoe. Ah watèe geutanyoe bulo keu pèng, meuilanya agama. Dan nyoe nyang teungoh tapeugah nyoe, meubunoe geuyue peugah jih goe biya lé gurée. Nyoe nyang teungoh kupeugah, kuikat beutrok bak ata geuyue peugah lé gurée. Insya Allah trok that treuk. Neusimak mantong, oh, ka geupeugah bak lôn hana geubi peugah Isra Mi'raj malam nyoe, karena na hal laén nyang leubeh penting, hana masalah, tacoba untuk peugah. Maka mengingat nyan kana permintaan untuk malam nyoe, taci coba ikatkan haba tanyoe malam nyoe, taci buka sejarah ilée Teungku bacut, ngat mupat, neuduek peukara geutanyoe nyang seudang tahadapi lawét-lawét nyoe. Kenapa dan kenapa uang riba hari ini bergentayangan dalam kehidupan masyarakat? Nyoe uroe nyoe resah teuh. Dan mandum ureuëng keupingin untuk cok ata nyan. Tetapi bagi ureuëng nyang kong-kong iman, bagi ureuëng nyang na ibadat, bagi ureuëng nyang ék geupeuseulamat seumbahyang, bagi geutanyoe-geutanyoe nyang mantong tatem tueng ie seumayang, nyang sering tahadirkan pikiran untuk kematian, hanya dua tiga orang saja yang selamat daripada uang yang haram itu. Nyang peureulée tateumanyong, Nabi Muhammad ka lheueh neumiet agama Islam ka sempurna, ayat ka lheueh neupeutreun. "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum Islama dina." Singkat cerita, tidak ada lagi hal yang perlu dikembangkan. Tidak ada lagi program-program baru nyang peureulée geutanyoe utarakan, kecuali ata nyan na maslahah, dan maslahah nyan ka lheueh geukeubah lé Rasulullah, ka lheueh geupeugah lé para sahabat, ka lheueh geupeugah lé para ulama. Islam datang telah, Islam datang untuk menyelamatkan insan. Islam datang untuk menyelamatkan geutanyoe. Agama Islam bukan agama yang radikal. Agama Islam bukan agama haus darah. Agama Islam bukan agama yang tidak ada toleran, apalagi intoleran. Itu tak ada. Tapi Islam, siapa yang telah menerima Islam, maka orang Islam yang sebenarnya mampu geuterapkan dalam kehidupan gobnyan, gobnyan hana meukarat, ureuëng laén hana meuilanya. Ureuëng Islam nyang beutôi, al-muslim man salama ikhwanuhu al-idha bil lisani wa bil fi'li. Orang Islam yang benar adalah orang Islam yang mampu menjaga keselamatan, yang mampu memberi jaminan kenyamanan bagi saudara-saudaranya yang hidup di dalam kehidupannya. Tanyoe ureuëng Islam nyang beutôi han mengganggu gob. Meunyoe Islam nyang tanyoe, nyang na bak geutanyoe uroe nyoe, Islam nyang tareumpok dari tarekat silsilah sampai trok bak Rasulullah, maka udeb tanyoe han akan meuilanya ureuëng laén, han akan menderita ureuëng laén, dan geutanyoe han sanggob takalon ureuëng laén menderita. Kenapa? Al-Islamu kal jasadil wahid. Orang Islam itu bagaikan satu anggota, bagaikan satu jiwa. Bahkan Allah neupeugah dalam Al-Quran, "Innamal mu'minuna ikhwah." Hanya saja, beurangkasoe mantong nyang ka jimucab dua kalimat syahadat, peue taduek di laôt ataupun di darat, terserah kita di mana tinggal. Kalau seandainya na ureuëng dalam dunia nyoe ka geumucab dua kalimat syahadat, artinya orang beriman. Allah neupeugah, sesungguhnya orang yang beriman, manusia yang beriman itu, nyang meuiman keu Allah, meuiman keu Nabi, meuiman keu Quran, meuiman keu malaikat, meuiman keu uroe kiamat, meuiman deungon keuputusan Allah, maka ureuëng beriman, gobnyan beutôi-beutôi geuimani dalam udeb gobnyan, sesama muslim, sesama mukmin, kita bersaudara. Hana peuke-peuke nyoe. Hana dawa-dawa. Tanyoe udeb lam gampông sama-sama Islam, tanyoe udeb lam gampông sama-sama meuiman, nyan hana dawa-dawa. Bandum ureuëng setara kehidupan. Tanyoe ka lheueh tamagun. Begitu taneuk pajoh bu nyan han roh ta'am ilée. Keucuali ka lheueh tajak jeungeuk ureuëng ilikot moh tanyoe. Lé ureuëng nyan juga geujeungeuk ureuëng laén. Watée gobnyan ka geuneuk pajoh makanan, nyan geujak ngieng ilée syedara gobnyan. Ka lheueh na geupajoh makanan peue gohlom. Arti jih, han teuôt tapajoh meunyoe syedara tanyoe hana jipajoh. Han teungeut geutanyoe taéh meunyoe syedara tanyoe jiéh lam rumoh diri. Meunan teungku Islam nyang beutôi geupeugah lé Allah. Meunan Islam nyang ka lheueh geuterapkan lé Rasulullah. Maka lé Iblih hana jiteurimong program Allah. Lé Iblih han jiteurimong program Rasulullah. Akhirnya, Iblis mencoba memisahkan kehidupan geutanyoe ureuëng Islam, umat Nabi Muhammad, dipisahkan kehidupan ureuëng beriman dengan aturan Allah. Pakiban cara? Cara bak Iblih, "Inna syaitana ya'idukumul faqra wal fahsya," antara lain. Maka Iblis dijanjikan bagi geutanyoe manusia, jangan banyak-banyak bersedekah, jangan memberi harta yang banyak kepada orang lain, karena meunyoe gata tabi keu gob, nyan akan gasien droe keuh. Bék kajok, papa keuh. Nyan soe peugah? Iblih. Na Iblih hana deuh, na Iblih teungku nyang deuh. Teumasok Iblih nyang deuh, meunyoe kon lakoe peurumoh, meunyoe kon peurumoh aneuëk. Trok ureuëng u rumoh tanyoe nyang mita sumbangan. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Meuseudeukah bacut, nyang na i rumoh tanyoe ôn 20 ribée lhée ôn. Tingan teuh nyan ureuëng nyang mé rahmat keu geutanyoe. Taneuk jok. Geubeudôh peurumoh, geuteubiet u luwa, geutanyong i lakoe, "Ho tajak?" "Ah, ureuëng bi saleuem i luwa, ureuëng mita seudeukah." "Man peue tajok?" "Hai tajok ujong bacut." "Padub kajok, ah?" "Na péng empat." "Ôn 20 ribée na lhée ôn." "Man, kujok lhée ôn." "Hana meuho mé, ka pike kah mangat tamita." Man kiban cara, ka lakée meu'ah aju keudeh. Nyan kon ureuëng nunggu lakoe droe, Iblih. Nyan Iblih. Iblih i rumoh. Iblih ngon taéh. Nyan saboh ija limbot na Iblih sidroe. Ladôm peurumoh jeuet keu Iblih, ladôm aneuëk. Nyoe tugaih Iblih. Maka lé Iblih diajak geutanyoe ilée untuk kriet. Watée ka kriet, ureuëng gasien nyoe teungku meukarat udeb. Nyang nan ureuëng gasien nyang han ék geupeutheun gasien, na'udzubillah min dzalik, geugrôp dalam agama laén. Siapa yang bertanggung jawab? Nyoe ilôn ata lôn peugah nyoe, nyoe ban lheueh keujadian dan teumasok uroe nyoe nyang teungoh lôn tangani ilôn, salah saboh kasus nyang teungoh tapeugah nyoe. Na aneuk miet i dayah lôn sidroe. Kana nyang viral bak FB nyang buleuen nyang ka likot. Tim Samsul Bahri. Bak lôn inoe sajan lôn. Neujak intat bak lôn, neuyue peubeuet jih. Lôn pareksa kasus jih. Kon jih klik inggu, lôn. Ka lôn peugah lôn gét that aka, lôn na beungéh keu jih. Bék ilée lôn poh, meulôn thot that, meulôn cut niet na, hana, meulôn keuneuk teupeu that. Lôn simak ceurita jih. Lôn tanyong, karena watée jih geujak intat u dayah, lôn hana i dayah. Teungoh na acara uroe nyan siat jiôh bacut, watée lôn woe meurumpok deungon jih. Bak simalam lôn hôi, ka lhée malam lôn na i dayah, baru lôn meurumpok ngon jih. Lôn hôi lôn duek, lôn teumanyong gét-gét. Ka jih ceurita bak lôn piôh. Kiban cara i kah sampoe meunan keujadian hai aneuk meutuwah. Peue kah yatim piatu lôn nyan? Kon ya, lôn kon yatim piatu. Man, dudoe barô iklik, iceurita treuk. Ilôn lagée yatim piatu. Kiban cara? Ka peugah lagée yatim piatu, peue mak ngon ayah ka ureuëng gasien. Leubeh parah bak nyan. Lôn meupisah ngon mak lôn umu 17 buleuen. Geupeugah lé nek lôn, meupisah ngon ayah lôn, lôn juga bak umu 17 buleuen. Lôn hingga deungon uroe nyoe hana gét lôn turi kiban hi mak lôn. Peue mantong udeb peue hana, lôn deungoe-deungoe mak lôn mantong udeb, tapi hana lôn tupat. Meunan cit, lôn deungoe-deungoe lôn na ayah lôn, geupeugah lé nek lôn, tapi hana lôn tupat. Man sampoe keujadian kah lagée nyan baka? Kareuna tinggai bak rumoh nek ilôn deuk-deuk droe, nek lôn ureuëng gasien that-that rumoh geutirih, teumpat éh pih hana mupat. Maka lôn lakée idin bak nek lôn untuk lôn jak meuranto. Watée lôn jak meuranto nyan peudeh that udeb lôn. Cukup seuring deuk lôn. Uroe-uroe malam deuk lôn, lôn piléh broh. Seuring that-that ipeugah jih. Lôn mo watée lôn deungoe ceurita jih. Seuring that. Ijih ijép ié, nyan ié nyoe lam lagée lam pluek aqua nyoe, kana ureuëng geubloe ié, na tinggai meuinong ka geuboh. Ijih icok pluek aqua nyan ipiléh untuk ijép ié. Kiban seudeh umat Nabi Muhammad. Meunyoe mantong na Rasulullah, meusaboh na tinggai dia. Meunyoe mantong na Saidina Ali, geutanyoe ka seutôt. Hana mayang-mayang. Karena kita sudah lupa. Geutanyoe ureuëng tapike keu naseb droe teutap. Uroe malam geutanyoe tapike keu rumoh droe, tapike keu aneuk droe. Nyan jih nyan Allah Taala geupeugah, "Siapapun yang beriman, maka kalian bersaudara, wajib tameujaga-jaga." Lagée saboh ma, saboh yah teuh. Nyan tapeugah teungku panyang that. Akhirnya, jih icok lé ureuëng di luwa Islam. Ipuwoe u rumoh, ibi buet, ibi bu, dirayu, tamong dalam gereja. Na'udzubillah. Faktornya kenapa? Deuk hana ileumèe agama. Meurumpok dua boh deuk. Deuk iman hana ileumèe, deuk Islam hana ibadat, deuk tuboh hana makanan. Maka nyan adalah target daripada syaitan. Nyan saboh nyang ban-ban lawét nyoe. Nyang ka-ka u likot nyoe. Maka di saat lagée nyoe keujadian, nyoe tapeugah dari asal mula. Kenapa ada uang haram dalam kehidupan masyarakat Islam? Pakon na péng hareuem, péng riba tu? Maka meunyoe tatem teliti, antara laén geutanyoe tareumpok seubab. Dan ureuëng Islam geutem cok walaupun nyan hareuem. Lé ureuëng nyang ka geucok péng riba, malam nyoe jeuet neujak tanyong. Boh ka, nyan droeneuh ka neucok péng simpan pinjam, nyan riba. Cok 1 juta, bayeue 1 juta 1, cok 1 juta, bayeue 1 juta 2. Tempo ibi. Bayeue mutang dubnoe, bayeue leubeh. Nyan ata nyan kan hareuem. Tatanyong bak ureuëng cok, hareuem. Man meunyo hareuem pakon neucok? Nyang haleue pih tan. Maté hana nyang haleue neupajoh lam hareuem. Lôn ék kutheun deuk teungku, aneuëk lôn deuk. Meunyo hana kucok nyan hana breueh rumoh. Tatanyong lom balek boh ka jeuet. Idroen ka neucok, aneuëk neudeuk, alasan deuk aneuëk, alasan neujak mé aneuëk u rumoh sakét. Man sidroe neutinggai lam gampông. Ramé. Keuchik droeneuh ho na i rumoh. Ma hana neulapor bak keuchik. Meugeupako gata. Ma hana neupeugah bak teungku imum. Meukeudroe gata. Hana neupeugah bak ureuëng sampéng rumoh. Geujaweueb meunyo han ék lé geumujahidi ngon geutanyoe. Teungku, inoe i gampông kamoe udeb maséng-maséng. Idroeneuh neuuroh droeneuh. Bék neujak uroh lôn. Nyan ureuëng gasien meunan geumarit. Dan gasa bahasa ureuëng gasien watée ka meukarat. Teukeudi meunyo na i gampông nyoe ureuëng cok, nyan mandum teungku desya teuh. Apalagi ka roh tabiarkan, ka roh takheun. Alah, peue tajak uroh buet gob, peue tajak uroh urusan keuluwarga gob. Nyang bék tacok lé geutanyoe masalah gob icok-icok aju, itanggong jaweueb keudroe ngon Allah. Syedara meutuwah, neucabot tutoe nyan. Halom na ureuëng peuidin nyan tutoe dalam agama nyoe. Wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar. Kok bisa kita membiarkan saudara kita berada dalam neraka? Artinya dalam dosa. Ka tateupeue ata nyan dosa, tanyoe biarkan saudara tanyoe dalam dosa. Han tatem meuripée-ripée, han tatem meulhok-lhok jaroe, han tatem meubantu-bantu untuk tapeuseulamat umat Nabi Muhammad bék rhot dalam dosa. Ceulaka geutanyoe, Teungku. Meu'ah, ceulaka tanyoe. Pat yum iman, iman soe po tanyoe tateurimong. Islam dari pane geutanyoe tacok. Padahai dalam Islam na huköm dalam Islam nyang geuboh nan deungon isar. Apa itu isar? Mendahulukan kepentingan orang lain untuk kebutuhan ibadat daripada kebutuhan pribadi. Itanyoe na breueh di rumoh siarée. Ureuëng laén hana breueh meusikhan arée, nyan paleng kureueng tanyoe tajak bagi dua. Tateupeue na syedara tanyoe nyang hana breueh. Ingat geutanyoe breueh geutanyoe nyoe haleue, ata tamita deungon péng haleue. Syedara geutanyoe hana breueh meusineuk i rumoh, seudangkan i rumoh geuhnyan na aneuëk miet nyang ubit-ubit. Aneuëk nyan deuk, 'oh watée teupeue watée lakée bu jih hana peureulée, hana peureulée teupeue jih hana bu. Nyang jeulaih bu beuna geubeudôh mai. Watée memang hana ata haleue, geujak cok teungku péng jih. Soe salah? Salah ureuëng na breueh siarée, han geutem bagi meusaboh mok keu ureuëng sampéng rumoh. Nyoe geutanggong jaweueb ngon Allah deungoe. Nyang kada biya taneukarang-karang droeneuh, bék neupeugah lôn karang, kubaca ayat ngon yakin. "Wa yas'alunaka 'anil yatama wal masajid." Na neubeuet deungon ayat nyan kah? Neuci beuet lam Quran ayat. Neuci buka Al-Quran, neuci kalon. Na ayat nyan, meunyo hana berarti lôn sulet. "Wa yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Nanti pada hari kiamat, Allah akan mempertanggungjawabkan, termasuk pertanyaan nyang na dalam blang padang mahsyar, nyoe geutanyoe mandum akan tareumpok pertanyaannya. Nanti akan ada pertanyaan pada hari kiamat. "Wa yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Bagaimana kamu menghadapi kehidupan para yatim? Allah akan mempertanyakan bak geutanyoe, bagaimana sikapmu dengan para yatim piatu? Dan apa yang engkau lakukan selama masih berada di dunia tentang tanggung jawabmu terhadap fakir miskin. Nyan bak geutanyoe, tanyong bak lôn, tanyong bak droe, tanyong lé Allah Taala. Bak geuhôi meuteulok. Muhammad Yusuf bin Muhammad Nasir. Ka lôn jak. Lheueh geupeurintah lé Allah, peurintah, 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 peurintah. Dudoe trok bak peurtanyaan. Padum droe ureueng gampông kah? Lôn jaweueb lah ilôn. Gampông lôn, ya Allah, sekian. Padum droe jiran kah? 40, 40, ya Allah, u yue uneun keu likot. Gét. Geutanyong lé malaikat, cingieng that buet buku droe keu malaikat, lam gampông jih padum droe ureueng kaya, padum droe ureueng gasien. Artinya kaya dalam aturan, dalam kaya aturan Islam, gasien lagèe kheun Islam. Karena dalam Al-Quran na geuboh nan dengan aghnia, orang kaya. Óh lheueh nyan na geuboh nan dalam Al-Quran fakir wal miskin. Óh lheueh nyan na aneuk yatim. Óh lheueh nyan na mualaf lom. Óh lheueh nyan na ibnu sabil. Na gharim, nyan lagèe nyang na nan bak bab jakeuet, bak atur, bak ayat geuyue bagi jakeuet. Geutanyong lé malaikat Allah Taala, ci pareksa siat, nyan 40 boh rumoh u yue uneun keu likot, cingieng siat, padum boh rumoh ureueng kaya, padum boh rumoh ureueng gasien, padum boh rumoh aneuk yatim, padum boh rumoh piatu. Ka geuloi malaikat. Nyan gampông lôn lé, hana kupeugah droe, lôn gampông droe hana kunoe haba. Malam nyoe baru kujak. Mangkanya, di gampông nyoe, ya Allah, nyan di gampông jih duek na aneuk yatim 14 boh rumoh. Padum droe aneuk yatim di rumoh nyan? Seulama tinggai jih dalam donya nyoe, ya Allah, na aneuk yatim nyang inan pok nonton jih, nyang tinggai sapat ngon jih, dang-dang sigohlom maté jih, na aneuk yatim 27 droe. Di gampông lôn 77 droe, 27 droe aneuk yatim. Fakir miskin, ka geulop lé malaikat. Geutanyong teubalek bak lôn. Kiban ka hadapi aneuk yatim nyan ka? Di saat aneuk yatim membutuhkan, na kajok? Meunyoe na tajok, teungku jeuet tajaweueb. Dan aneuk yatim nyan sampai geutanyong, katanya, hana mayang-mayang, nyoe tapeugah keuneuk kiamat, teungku. Tapeugah ata kiamat, kiamat nyoe keuneuk. Hai nyoe beurita macam-macam. Peunyakét kiamat, peunyakét hana ubat. Watèe geubri peunyakét Allah Taala hana ubat, soe keuneuk peuubat corona nyan ureueng? Hana, teungku. Nyan geujok nyan lé Allah Taala untuk geuli ureueng teukabô. Na ureueng lam donya nyoe hanjeuet na lagèe meunan. Watèe malaikat ka hai geudeungoe lé geulapor bak Allah, Allah teuka geuteupeue phon kon. Tapi Allah geubiarkan karena na keuseumpatan geujok lé hamba. Nyang peugah hana Tuhan keucuali jih, nyang han tem akui Allah sebagai Tuhan, baroe jih phon Namrud. Namrud nyang peugah droe Tuhan. Lé Raja Dikianus, ijih hana ipeugah droe Tuhan. Iyue seumah mata uroe. Nyan keujadian bak Ashabul Kahfi. Na padum-padum boh raja, iyue seumah mata uroe, iyue seumah apui, iyue seumah peue-peue laén. Cuman dua droe ureueng dalam donya nyoe nyang pernah mengatakan, "Saya Tuhan." Awai. Dan na saboh treuk bak akhé donya nyang peugah droe Tuhan, soe? Dajeue. Nyoe nyang ikeue geutanyoe. Nyoe ikeue nyoe dajeue iteubiet. Peue treuk ipeugah lé dajeue, "Inni Rabbul Alamin." Aku inilah, aku inilah, aku ini adalah Tuhan yang menciptakan semua jagat raya. Inni Rabbul Alamin. Akulah Tuhan yang sebenarnya. Nyan ipeugah lé dajeue di droe. Geutuntut lé ureueng ramé-ramé. Meunyoe beutôi kah Tuhan, kamoe na peumintaan. Peue treuk peumintaan, nanggroe nyoe dalam keuadaan khueng. Kamoe nyoe dalam keuadaan grah. Meunyoe memang kah nyoe Tuhan ka jipeutreun ujeuen, ibeudôh dajeue. Teukeudi meunyoe lôn kupeutreun ujeuen, ka patéh lôn Tuhan. Patéh geuseuôt lé ureueng. Man bèk tapatéh, Abiya. Oh, nyan bèk uroe nyoe tajaweueb, Teungku. Nyan sama lagèe ureueng peugah trok lam kubu, geutanyong ma rabbuka, peue ka susah that tajaweueb, "Ya Allahu Rabbi," seumayang tan. Nyan, entah neupeugah haba droeneuh ngon malaikat Mungkar Nakir nyan ureueng ikeue moh neuh. Entah Mungkar Nakir nyan buah neuh. Adoe ayah neuh. Meutangieng gohlom tatu'oh hi geuh. Nyan jawaban ulok-ulok. Meunyoe peureulèe beujeuet jaweueb, inoe peugöt peusiapan. Cara jak tanyong bak teungku. Teuntèe saja geupeurunoe tanyoe lah. Peurunoe akidah, geupeurunoe ibadat, geupeurunoe tanyoe kiban cara tapajoh droe ngon beumaksiat, meunan-meunan geuh. Ikheun lé dajeue. Ka jeuet. Kubuktikan lôn Tuhan. Itunyok u langét, nyang paléng kitab nyoe geutuléh. Itunyok u langét lé Dajjal peue ikheun? Ya sihab amtir. Itunyok u langét ateueh awan. Wahai awan, turunkan hujan. Itunyok ateueh awan ikheun, amsik. Ya sihab amtir. Hai awan, peutreun ujeuen. Itreun ujeuen. Geusurak lé ureuëng singoh bak akhé donya, teunang ureuëng, kareuna ié mandum ka abéh tho. Ureuëng geumeuudeb ngon ié reuôh. Boh u meusaboh hana seulamat, kareuna ubena ié nyang na lam tanoh tho mandum. Nyoe Teungku geutanyoe seudang beujalan. Óh watée keuneuk trok Dajjal, nyan na peusoalan, dan peusoalan nyan teungoh nyang biet-biet. Neupeugah lé Nabi, Dajjal nyan ijak. Allah Taala pih ka lheueh neupeugah, ijak Dajjal ipeutreun phon ujeuen. Watée ureuëng ka geupatéh jih nyan Tuhan, itanyong lé Dajjal, "Nyoe kiban lom, kareuna ié ka teudong ateueh bumoe?" "Nyoe ka seb," geukheun lé ureuëng ramé-ramé. Itunyok lom, "Ya sihab, amsik, hai awan, hentikan hujanmu, meukhab teungoh ujeuen." Ramé ju ureuëng. Seutôt ju ureuëng ramé-ramé nyan. Mai tanyoe, ya, tanyoe tameudoa beuseulamat, tameudoa sibek trok tangieng ata nyan. Meuhana na seulamat. Óh lheueh nyan lom, nyang keuneuk kiamat, kiamat nyan si keuneuk-keuneuk. Kiban tatanda, baroe jih geupeugah, teuntra Abrahah ijak lheueh Ka'bah. Kareuna jih hana galak keu ureuëng jak lingka Ka'bah, kareuna tawaf nyan ka dari baroe jih. Óh lheueh nyan tujuan Raja Abrahah ineuk lheueh Ka'bah, ineuk cok Ka'bah, ineuk puwoe gampông jih. Kareuna jih cemburu ekonomi Meukah ka udeb, inong droe jih hana udeb. Kareuna ikalon ureuëng rata-rata jak bak Ka'bah, ineuk phok Ka'bah lé Raja Abrahah. Geupeumaté jih lé Allah. Geuyue jak ticém ababil, geuyue tiek aneuk batée maté saboh-saboh. Keupeue meunan keujadian? Kareuna jih tak seunang deungon Islam. Dan ka lheueh neupeugah, watée donya nyoe ka keuneuk habéh, na ureuëng nunggu. Keulayi, trok ureuëng keulayi ijak phok Ka'bah. Uroe nyoe dalam haba meunan-meunan, nyoe ngon kot. Beutôi ngon salah. Tetapi sudah banyak kejadian-kejadian orang ingin menghancurkan Ka'bah. Peue keu pungo kon pungo, ka padum-padum ka jamaah nyang jak keunan u Meukah, ipeuleumah beurita bak koran, ipeuleumah bak TV, ituléh bak koran, ipeuleumah bak HP, bak Facebook. Na ureuëng nunggu ineuk peubeureutoh bom di samping Ka'bah. Tujuan ngat beureutoh Ka'bah, dia itu adalah utusan. Man bagaih rumpok. Nyoe uroe nyoe ka na beurita barô lom. Hai bi jak umrah. Hai bi jak umrah nyan kan gara-gara yo ikeu ka corona. Peue nyang peue corona, karoni, karola, hom. Nah, itu peureumeunnya. Nyang ka meuteuntée, Allah na cara droe. Meunyoe teukeudi geuneuk peujadeh, nyang teungoh mandum Allah. Di saat ureuëng hana lé di lingka Ka'bah, bumoe nyoe han putang. Putra lé fungsi jak tawaf nyan, tajak u Meukah tajak tawaf. Putra faedah jak lingka-lingka Ka'bah lagée ureuëng lingka-lingka tu. Putra faedah, hai, neubeuet ilée ngon teupeue. Pakon manggiu lingka Ka'bah? Deungon sabab tanyoe talingka Ka'bah, bumoe teungku iputa. Perbutarnya dunia, soe nyang puta donya nyoe? Ureuëng tawaf geupeusabab lé Allah. Meunyoe ureuëng hana geutawaf, berarti bumoe hana iputa. Watée bumoe hana iputa, bumoe teuglab. Watée bumoe teuglab, mata uroe hana ijak. Watée han ijak lé, iteubiet barat. Teuthèe lidah teumendung. Bék bangai. Nyoe nyang ka tangieng, nyoe kon beurita bangai. Bék na peugah nyan, peunoh nyan, nyan haba pura-pura. Ata geukarang-karang geupeugah-peugah. Meunyoe hana beurita nyan pih hana tajak peugah. Inoe keujadian jih ka trok lagée nyoe. Ka meunoe teungku. Nyan peusoalan nyang na uroe nyoe. Kareuna tanyoe han tatém-tém saléng bantu-membantu, padahai Allah Taala ka lheueh geupeugah, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jaga dirimu, jaga keluargamu, bék rhot lam neuraka. Hai ureuëng agam, ka ilah daya lé teuka, bék rhot keu lam neuraka lom. Hai ka theun. Hai ureuëng agam, bék sampai aneuëk keuturonan kah rhot lam neuraka. Artinya, peurintah Allah bak geutanyoe agam-agam, geuyue jaga droe, geuyue jaga aneuëk, geuyue jaga peurumoh, bék rhot lam neuraka. Nyan peurintah Allah. Tatanyong balek lé tanyoe sampai malam nyoe tabeuet. Hana tanyong droe, tanyong ilong, teukeudi meunyoe kuat preh droe tanyong pih, tanyong kaya-kaya nyang teubuet tan. Hana masalah, tatanyong ju. Teukeudi meunyoe na ureuëng nyang neuk teumanyong, hana peue jak keunoe keue, teumanyong hana masalah. Meunyoe jeuet tajaweueb, tajaweueb, hana jeuet lôn jaweueb ilôn, geujaweueb lé gurèe nyan. Teukeudi meunyoe tatanyong lé geutanyoe, kiban cara man tajaga droe ngon aneuk peurumoh bèk rhot lam nuraka? Hai jawaban nyang ka biasa, bèk peubuet desya. Bèk tapeubuet desya, nyan bèk rhot lam nuraka, bèk peubuet desya. Tatanyong lom. Kiban cara teuma bèk rhot lam desya? Seudangkan syaitan nyoe uroe malam jidaya geutanyoe. Ngat bèk roh tapeubuet desya lé, kiban cara? Na cara, Teungku. Kiban cara? Dalam Al-Qur'an geupeugah, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Droeneuh mak ureueng jak beuet. Droe keuh nyak ureueng jak beuet. Buka kitab Arab jeuet, buka kitab Jawa, kitab Jawa jeuet. Kitab Jawaqit Jawahir meunyoe kitab Jawa. Neuci kalon mak bab-bab riba. Bèk neungieng luwa. Nyang luwa Jawaqit Jawahir nyan adab keuluwarga, adab peurumoh ngon lakoe, adab lakoe ngon peurumoh, adab keuluwarga deungon keuluwarga. Nyan ata luwa kitab Jawaqit Jawahir. Meunyoe ata dalam teuntang desya-desya besar, teumasok desya besar nyang rhot lam nuraka, nyang payah tataubat deungon taubat nasuha adalah riba. Ci kalon inan bak pembahasan kitab nyan. Na ayat teuntang bahaya riba, keu dali jih pakon han jeuet pajoh riba, rhot lam nuraka. Man pakon man rhot lam nuraka nyan? Lam nuraka han geubi tamong. Kareuna Allah ka lheueh geutham geupeugah, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jaga dirimu dan keluargamu daripada api neraka. Kiban makna "Qu anfusakum wa ahlikum nara"? Na ulama nyang geutafsirkan dalam kitab Jawaqit Jawahir, beliau itu ahli tafsir, meunyoe hana salah lôn tafsir Qusyairi, peue teuma neupeugah lé gobnyan. Meunyoe salah lôn lakèe meu'ah. Dalam terjemahan gobnyan, "La ta'kulul haram." Deungoe beugöt. Kiban makna la, oh, hana bukon, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." "La ta'kulul haram wa li ahlikum." Hai ureueng agam, bèk kapajoh ata hareuem. Meunyoe na peureulèe bèk rhot lam nuraka, bèk kapajoh ata hareuem. Dan meunyoe peureulèe droe keuh beutôi-beutôi glah bak nuraka, kapeuglah aneuk ngon peurumoh keuh bèk meuikat ngon nuraka Allah. Kiban cara kujaga aneuk ngon peurumoh bèk rhot lam nuraka? Wa li ahlikum. Droe keuh bèk kapajoh ata hareuem. Aneuk peurumoh bèk kajok ata hareuem. Ata manyang lom. Boh ka jeuet. Peue urusan ata hareuem ngon nuraka? Lôn ka kupatéh meuseu tapeugah. Saya menerima Allah memerintahkan kita jangan bermain-main dengan api neraka. Allah geupeurintahkan geutanyoe jaga diri dan keluarga daripada api neraka. Saya terima. Apa kaitannya api neraka dengan uang haram? Jawaban jih, kon tanyoe nyang peugah. Nabi nyang bri thèe, karena Nabi Muhammad adalah sahib syariat nyang leubeh teupeue aturan agama Rasulillah. Lé Nabi peue neupeugah, neraka itu, semua pintu neraka identik dengan uang haram. Kiban cara tamuphom? Nabi na neukheun, "Kullu lahmin nabata minal haram, fannaru aula bih." Saboh titék na darah hareuem lam tuboh. 1000 rupiah na tapajoh péng riba. Cara teuseurah. Saboh boh manok gob tacok hana idin. Saboh boh puték gob tapuwoe u rumoh tataguon kuah, ata nyan hana idin. Ataupun ata nyan memang haleue, tapi trok bak geutanyoe ata nyan hareuem. Contoh tabloe eungkôt, nyang rayeuk geuyue peusuci, tanyoe hana tatu'oh peugleh, hana tatu'oh peusuci darah nyang na bak eungkôt. Tacok eungkôt, tacroh, tapajoh ramé-ramé. Nyang bloe eungkôt lakoe, tabloe ngon péng tapeubloe padé. Haleue, watée tataguon teungku jeuet keu hareuem. Nyan ata nyang hareuem nyan tapajoh lé geutanyoe, lé lakoe pajoh, lé peurumoh pajoh, lé aneuk pajoh. Ban saboh rumoh ka roh tapajoh ata nyan. Na tacok péng simpan pinjam 500 ribée, tabloe mi makan sikilo, tabloe breueh dua arée, tabloe eungkôt beuôk, tabloe boh manok bacut, tabayeue peue laén beuôk. teuseurah, nyan hak ureuëng cok. Teutapi syedara meutuwah, nyan meunyoe ka tapajoh ata hareuem, nyang hareuem meunurot kaedah agama. Keunapa riba itu diharamkan? Nyang peurtama, uroe kiamat rhot lam nuraka, meunyoe hana tatobat. Nyang keudua, até maté han seulamat iman. Nyang keulhée, i donya nyoe ureuëng cok péng riba hana geupeukaya lé Allah, udeb meudeurita seulama-lamanya. Soe peugah? Allah peugah. Kiban cara geupeugah lé Allah? Riba hareuem. Beurati riba nyan geularang. Bék tamayang ngon riba. Meunan cit ngon peue-peue laén nyang geularang lé Allah. Nyoe roh lôn peugah riba kareuna ka neuyue. Han geubi peugah peue laén malam nyoe. Ka keuh tapeugah ata nyoe hana masalah. Tapeugah ubit sép watée. Adak hana habéh, ka keuh ék nan ju ilée. Meunyoe teukeudi tatanyong kiban cara pajan Allah Taala geupeugah, Allah Taala ka lheueh neupeugah dalam Al-Quran, "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka, wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma." Hana ceurita, Bu. Ureuëng lawan Allah udeb bahagia. Tanyoe talawan Allah ngon barangkapeue jeuet talawan. Hana taseumayang, ceulaka. Han tatem puasa, ceulaka. Han tatem boh jakeuet, gée bayang deh. Nyan bak buet peurintah, bak buet larangan. Allah Taala geutham, tanyoe tapeubuet. Nyang bék peugah hana tateupeue. Allah ka lheueh geukheun, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Bék jeuet keu peungkhianat dalam Islam. Soe nyang khianat Islam? Ureuëng hana sayang keu aneuk yatim nyan peungkhianat. Beutateupeue droe, taakui aju bak ikheun gob. Allah nyang peugah, "Hai, ka seb ka khianat agama lôn, bék lé ka reuloh." Nyoe ka kupiôh, ya Allah, kiban cara teuma kutobat. Cok aneuk yatim bi bu, cok aneuk yatim peutimang, cok ma aneuk yatim peulihara. Bék tusah neucupo. Teuka tapeugah cok ma aneuk yatim nyoe ka bala. Kon tayue meukawen. Aléh pih geumeukawen leubeh göt daripada geumeucewek. Droe keu nyang muda-muda, meunyoe na peureulée keu pahala, mita janda dua-dua boh aneuk, nyan ka sigoe tacok. Lé ureuëng janda nyan jeulamé hana meuhai, kan, peureulée lakoe jeulamé hana payah. Nyang payah jeulamé awak gadih-gadih. Mam nyang peugah jeulamé 3-30 mayam, bah meunan nyan keudeh ilée. Lé ureuëng inong janda untuk phon meukawen ju ngon janda, meunan peungalaman ureuëng ka lheueh jak. Sabab lé ureuëng inong janda nyan geuh hana that geujak seumiké. Padub jeulamé, padub peunuwoe nyan hana payah geuh nyan. Geuh nyang payah lakoe sagai. Asai ka na lakoe ka jeuet. Lheueh neumeukawen ngon ureuëng inong janda, na meudua lhée buleuen neupeugah bak peurumoh neuh, "Kiban teuma, peue kumita gadih saboh." Nyan geupeuidin. Tapi syarat beujanda, meunyo ka meukawen ngon aneuk dara, ka lakée tamah sagoe treuk, saboh treuk, nyan rapa keu salah iboh timé. Ninggai di hana dong, peurumoh lawét nyoe, peurumoh online na tapeusan. Hana gudang, wah, teupat cok. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yad'ul yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Aneuk yatim geuyue lindong, fakir miskin geuyue jaga. Ureuëng inong nyang hana lakoe nyan gobnyan fakir miskin, aneuk yatim teuka hana bui. Geuyue peutimang lé Allah, geuyue jaga lé Allah. Meunyoe ureuëng nyoe hana tajaga, ujong-ujong singoh ureuëng nyan geukhianat agama. Itanyoe takhianat agama karena hana tajaga awaknyan. Lé aneuk-aneuk yatim nyang hana soe peubeuet, watée ka rayeuk singoh ipeubuet nyang kon-kon. Kai meuka sabe lagée lawét nyoe. Ka jeuet keu agen buntut. Ka jak mé péng riba lam gampông. Nyan tapareksa nyan awak jak intat-intat péng riba nyan. Pakon item? Karena peureulée gaji. Keupeue gaji? Ma i rumoh deuk deungoe. Adoe i rumoh sakét. Meunyo hana ikeurija inan, itanyoe pih han tabi péng. Gadôh tapeukriet-peukriet droe teuh. Jih nyang peubuet desya, bukan dia saja yang salah dengan Allah. Geutanyoe juga salah dengan Allah. Meunan cit lé ureuëng inong janda ataupun ureuëng nyang gasien-gasien, ureuëng tuha-tuha nyang udeb gobnyan meudeurita, ureuëng gasien, nyang gobnyan pakriban cara, meunyo hana tajaga, hana ék tapeuna, nyan ureuëng nyan juga akan geupeubuet nyang meuilanya agama. Soe salah? Salah geutanyoe. Woe bak thot, nyan ata nyan mandum tuku faktor. Faktor ureuëng rhot dalam riba uroe nyoe. Keunapa rhot dalam riba? Karena kasih sayang telah menghilang. Coba, meunyoe geutanyoe malam nyoe sama-sama tameutem-tem, nyoe ubé nyang kana tinoe gampông ju. Lé keuchik geubri peurintah, lé teungku imum geuarah, lé tuha peuet tuha lapan geubri rekong, lé duson geubri beurita, lé aneuk muda menjaga suasana gampông jih bék sampai menderita dengan hukum Allah. Ureuëng nyang plueng daripada hukum Allah, maka ureuëng nyan akan udeb dalam donya nyoe bangkan, aloh alah apoh apa. Tanyoe ureuëng peubuet hareuem, tanyoe ureuëng peubuet desya, beurangkapeue jeuet, teutap hana bahagia. Hi sagai geutanyoe seunang, nyang keubeue buet tanyoe susah. Hi sagai tanyoe ureuëng bahagia, nyang keubeue buet geutanyoe teungku menderita. Ureuëng meu'en ngon péng hareuem, ateueh nama hareuem. Ureuëng peubuet desya, ateueh nama desya. Makin banyak desya, makin besar kesempatan untuk mendapatkan kesengsaraan dalam dunia. Makanya tataubat. Makanya bék lé tapeubuet nyang kon-kon. Seunang bak cok riba teungku siat. Nyang keubeue buet ureuëng cok péng riba, papa ka lheueh geupeugah dalam Al-Quran. Hana ngon teungku. Soe péng lé péng riba nyan? Péng Yahudi. Keu soe ibi? Keu ureuëng peureulée. Soe ureuëng peureulée nyan? Kadang droe, kadang gob. Teutapi nyang le ijok, lagée neupeugah lé Allah dalam Al-Quran, hana karang-karang malam nyoe. Lôn hana kujak keumarang inoe ikeue droeneuh. Le that buet laén peue tapeugah ata nyang hana peureulée. Meunyoe teukeudi hana meuteuntée ata nyan hana tapeugah, nyang bék meutamah susah ureuëng droeneuh. Nyang bék dia meunoe. Nyan teuh neujak beuet kan? Neujak beuet bak lumpang-lumpang teuh. Bék watée tawoe jak beuet nyan inan meutamah mumang teuh. Dan meunan cit, lé gurée nyang peubeuet-peubeuet, bék tapeususah murit. Biasa-biasa mantong. Mai droe Nabi nyang ka neupeususah kamoe hana bi lé cok péng riba. Oh, hawan beudôh lidah nyan bungéh nyan. Hai nyoe, hai nyan pih hanjeuet peugah. Artinya meunoe, bék neujak beuet, nyoe tanyoe taseumayang gohlom timang, kiblat gohlom gét ubat, teungoh seumayang gohlom gét beutôi. Watée tajak beuet beudeuh arah, man putra deuh dubu kampung cobu. Nyan pih meunyoe ta-eu uroe, meunyoe malam sitan deuh. Kon hana jih deuh ata nyan, deuh. Nyang biasa-biasa mantong. Kitab nyang biasa beuet-beuet keu geutanyoe ureuëng embok. Meunan cit tanyoe watée taibadat. Watée taibadat lé geutanyoe bék meugeulheueh. Kon meuleu-leu ibadat nyan, meusah-sah agoe. Kon meujai-jai, meubeutôi-beutôi. Meunan dalam ibadat, bék treuk taibadat na. Beureh teutab. Hai tem beureh. Pakon han beureh? Nyoe pat teungku masalah. Ha, woe batot. Putra woe batot. Bék pajoh riba, karena riba nyan bahaya. Soe po péng riba, ata kafé ngku. Innal ladzina kafaru yunfiqu amwalahum liyusaddu an sabilillah. Bék peugah-peugah kafé nyan gét akai. Lé awak kafé imita péng uroe malam, isumbang ata nyan keu ureuëng peureulée. Nyang le peureulée péng geutanyoe. Ijok ju. Peue bantu tanyoe nyan? Kon, lagée nyang ka ijok ju. Keupeue cit ijok péng keu geutanyoe? Liyusaddu an sabilillah. Mereka ingin menghancurkan agama Allah. Meulimpah bahaya nyang brat that bahaya teungku nan teupeue. Tapi na nyang kana, teuma hana lôn peugah lom karena gohlom teuntée. Nyoe lôn peugah untuk hati-hati geutanyoe. Nyan awak nyang intat-intat péng simpan pinjam lam gampông. Sawa jih tanyoe hana peureulée teupeue. Meunyoe teukeudi tangieng hôi ya. Nyan ijak jak tawar modal ilée keu ureuëng nyang hana modal. Nyang keudua, itamong bak rumoh ureuëng gasien-gasien. Icok péng, cok data dumpeue, ka péng ka ijok. Nyan hana payah puluh-puluh baroe. Nyoe lawét nyoe na ureuëng lapor, awaknyan na peureunah dilakée, tapi gohlom geujok lé ureuëng. Awai na ureuëng tanyong, makanya ka tatap. Awaknyan itanyong bak ureuëng po rumoh, rumoh aneuk yatim. Na aneuk yatim di rumoh na limong droe. Ureuëng inong nyan gasien, ka lheueh geucok péng nyan sabab hana ngon geubloe breueh keu aneuk. Ureuëng laén pih hana soe bantu, nyan keuh jih nyoe hana teuho trom. Jeuet keuh hana meuho trom? Hana teuho peusalah. Tanyoe pih salah. Lé ureuëng nyang na cara, lé ureuëng nyang mat amanah pih hana ipeureumeun. Nyoe keuh meunoe donya keuneuk kiamat. Nyoe mulai dari phon, tanyoe kan taneuk peugah sejarah baru. Kita ingin mencipta, kita ingin memperbaharui sejarah yang pernah ada. Ikheun. Kah? Sinyak droe na ijak igulam teuh. Hai bak ureuëng gasien bu nyan. Hana lé. Tamat sikula peue roh nyan? Nyang dua na tamat SD, nyang laén hana tamat SD. Meunoe ka jeuet. Tapi lôn tanyong ilée, nyan ka akai jih. Aneuëk droen tajok sikula jeuet. Toke lôn teungoh geumita ureuëng nyang gasien-gasien. Hai peugah nibak ureuëng gampông, lé ureuëng gampông pih hana meugeudong deungoe pih. Ipeugah na toke jih, nyang keu ureuëng yue nyang intat-intat péng riba. Toke riba. Na ureuëng, na toke lôn, gobnyan galak that keu sosial, galak that geubantu ureuëng gasien-gasien. Na meudeh meunyoe galak that bantu ureuëng gasien-gasien, keupeue jak peuriba nyoe mah? Mangka roh ipeugah bak ureuëng bangai, lé ureuëng bangai pih ju. Ci peugah bak geutanyoe ngon tapasoe lam pang. Mangkiban teuma, nyang keu meunyoe neupeuidin, aneuëk droeneuh geulakée peusikula. Pat geupeusikula, gobnyan na rumoh sikula geuh. Na rumoh sikula droe geuh. Guru geugaji lé gobnyan. Aneuëk nyan jak sikula inan pre. Hai meunyoe jeuet bak droeneuh. Neujak droe-droe nyan treuk ilôn lôn intat mantong na alamat. Mangkoh mantong pakriban, pat teuma rumoh sikula nyan. Hai neujak aju lé jiôh beujeuet ma. Hana peue lôn jak intat nyan treuk. Ongkoh mantong geutanggong lé gobnyan. Na ureuëng ka meunarék. Meunyoe seumpat geujok aneuëk geuh bak rumoh sikula nyan, rumoh sikula peue nyoe? Nyang ka jeuet bék neupike nyoe kon, bék neupike nyoe pura-pura hana anggô. Gob teungoh meuhabéh nyoe. Itanyoe ureuëng Islam uroe nyoe lengah. Kita selalu saja terlambat bak tacok sikap. Pakon terlambat tacok sikap? Gadoh tameupike, gadoh tameudawa. Droeneuh peusalah lôn, lôn peusalah droeneuh. Lé ureuëng jéh peusalah ureuëng jéh, lé ureuëng jéh peusalah ureuëng jéh. Lé kaphé hana lé peusalah-peusalah sabe keudroe-droe. Na neungieng. Awak kaphé India ipoh ureuëng Islam di India. Icok ureuëng Islam iték-ték ateueh jalan. Teuh kaphé nyang jak peusalah kaphé India. Meusidroe hana soe peugah, mandum iem. PBB iem, NATO iem, Amerika iem. Teukeudi na awak ureuëng Islam, roh geupupok ataupun roh geupoh ureuëng kaphé, nyan langsong teroris. Tapi langsong radikal. Meunyoe awak kaphé poh ureuëng Islam, itu kriminal. Kon teroris, kriminal. Berarti kejahatan biasa. Gob ka sepakat, itanyoe kon gadoh tameudawa hana mampu acam. Nyang cok laba bak dawa tanyoe soe? Gob. Nyan ijak intat péng riba lam gampông nunggu beuneuteupeu. Lam kawan awak kaphé na ureuëng Islam nyang ka geukeureuja sapat deungon kaphé. Bahkan na ureuëng Islam nyang geutamong lam agama kaphé. Lé kaphé nyang awai kaphé, watée trok ureuëng geujak tamong lam agama jih, itanyong lé kaphé bak ngon barô. Hai, kiban cara untuk tapeungeut awak gampông kah? Kiban cara tacok ngon kah, syedara-syedara kah gampông, beuitem tamong dalam agama lôn. Beuitem tamong dalam agama tanyoe. Nyoe kah ka tamong. Kaci bantu bi beurita. Ijaweueb lé ureuëng nyang murtad. Nyoe kupeugah bak droeneuh. Meunyoe teukeudi tajak cok ureuëng Islam tajak peutamong dalam agama tanyoe, nyan teurimong. Nyang iteubiet ramé-ramé, itak teutinggai inan teuh. Item awaknyan. Meukiban, meunoe mantong tapoh bacut-bacut. Kiban cara, lam agama Islam pantang ureuëng geupajoh ata hareuem. Man putra hareuem lam agama kah? Péng simpan pinjam. Peuriba péng. Artinya rentenir, nyang phom awak kah rentenir. Cok dubnoe bayeue dubdeh, cok dubnoe bayeue dubdeh. Ci jok keu ureuëng nyan, pasti geutu. Nyan nyang buka rahsia soe, ureuëng nyang ka murtad, nyang geuplueng lam Islam gak peugah bak awaknyan. Man putra urusan ngon rentenir, meunoe. Nyang keujeuet kana watée geuneuk peureuloh lé Allah Taala sidroe-droe ureuëng, nyan até reuloh jih, jih buka rahsia jih. Rahsia nyan dudoe trok bak geutanyoe lom. Dalam agama Islam hanjeuet pajoh péng hareuem. Meunyoe ureuëng ka geupajoh péng hareuem, gobnyan rhot keudroe dalam desya. Karena aturan lagée nyan. Nyang meuta peugah teungku panyang-panyang meujot-jot na. Modal phon peukuto darah ilée. Cok ata hareuem di kawan nyan. Putra-putra ata hareuem beurangkapeue jih ata hareuem lam agama, kuturi lôn. Lôn dari Islam kubeudôh kujak keunoe. Pakon ibeudôh ijak? Karena igaji. Karena ibi péng, karena pulan, karena pulet. Nyan lé ureuëng jak nyan karena gasien geutat-that. Oh watée dudoe ipeuseunang siat. Nyang kubi buet kon gu. Nyoe ata nyoe teungku neupreh sagai saboh-saboh deuh. Nyoe ka na ureuëng lapor meunan. Di na ureuëng dayang balong kiban Nabi, na ureuëng keuneuk jok bak wayang aneuk miet. Bèk nampak. Meunyoe memang aneuk gobnyan keuneuk jak jok beuet, beuna pendidikan, aléh pih aneuk yatim, ninta uji niet mantong. Namai uji niet mantong tinggai sajan lôn. Ilôn ék sikula. Cuman adak jeuet, watée siat sapo, bék geujak untuk jak sikula, geujak u dayah geujak beuet. Masalah péng keu aneuk gobnyan, taseumike untuk ramé-ramé. Nyoe teungoh lôn preh-preh, peue pajan geujak intat u Jeunieb, phon geumé sigohlom puasa ataupun lheueh puasa, nyoe hana lôn tu'oh lom. Meunyoe hana sama-sama tameutem-tem nunggu bahaya. I Nabi ka geupeugah, meunyoe tanyoe tatanyong kiban cara peujiôh droe bak desya, bék tabi ata hareuem teungku keu keuluwarga. Makanya kalau bisa saya berpesan, wahai siapa pun ureuëng Islam umat Nabi Muhammad, hentikan kejahatan itu, syedara meutuwah. Bék neucok péng hareuem nyan neupuwoe u rumoh. Bék neujak jok, bék neujak peunajih darah aneuk ngon peurumoh. Hai aneuk muda meutuwah, bék kajak bi bu ma keu ngon péng hareuem. Hai ureuëng meutuwah, hai syedara meutuwah umat Nabi Muhammad, jangan kotori darah orang tuamu dengan uang yang tidak bisa menyelamatkan mereka daripada neraka Allah. Ma tanyoe hana geuteupeue nyang ata hareuem. Aneuk tanyoe hana jiteupeue nyang ata hareuem. Idroeneuh mak neucok péng simpan pinjam neujak bloe breueh. Aneuk droeneuh nyang cut-cut nyan hana jiteupeue jih nyan hareuem. Ipajoh, brok darah. Watée brok darah, keukuatan darah nyan kheueh nyang dimanfaatkan lé jén, lé karen nyang na lam tuboh tanyoe. Watée lahé tanyoe, na jén sidroe. Nyan jén nyan kheueh tukang hue-hue ureuëng bak buet maksiet nyang dipimpin lé Iblih laknatillah. Maka laknat itu yang sebenarnya syaitan. Dan siapa yang terlaknat? Orang yang membenarkan syaitan. Kiban cara teuma takoh hubungan dengan syaitan? Sedangkan Allah ka lheueh geupeugah, "Udkhuluha fi silmi kafah." Tamong dalam Islam beubeutôi, tamong dalam Islam beusempurna. Kiban cara tatamong dalam Islam ngon sempurna? "Wala tattabi'u khutuwati syaitan, innahu lakum aduwwum mubin." Bék lé taikot langkah Iblih, karena Iblih nyan musoh geutanyoe. Tatanyong lé geutanyoe, boh ka jeuet cit bék lé kuikot langkah Iblih. Kiban cara kukoh ngon Iblih? Jangan cintai dunia. Meunyoe peureulée putôh hubungan ngon Iblih, bék lé bulu keu donya, bék lé galak keu donya. Pakon man meunyoe galak keu donya? Meurusan tanyoe ngon Iblih, meurusan nunggu. Karena ulama-ulama geupeugah, "Hubbud dunya ra'sun kulli khati'ah." Mencintai dunia adalah sumber daripada malapetaka. Mencintai dunia adalah sumber daripada kejahatan. Meunyoe geutanyoe ka bulo keu donya, riba nyan nunggu trok keudroe. Tanyoe hawa taneuk peugöt rumoh beutôn, nyang ék tapeugöt rumoh kayèe. Até hana péng taneuk peugöt rumoh beutôn, itawarkan péng simpan pinjam, ataupun jak cok péng nyang meubungong. Pakon droe meucok péng bungong? Karena aneuk ngon peurumoh yue peugöt rumoh beutôn. Tanyoe lakoe nyang ék tabloe Honda, lé aneuk geutanyoe meu, dipeurintah geutanyoe untuk cok Honda nyang leubeh barô, nyang ék tabloe Honda second. Han sép péng. Ipeugah lé aneuk, "Hai abu, neukredit mantong hana le tabayeue." Beuh, sagai bayeue bungong. Bak sayang keu aneuk, nyoe keuh nyoe nyang geupeugah lé Allah. Hai, bék karena sayang keu aneuk, sayang keu peurumoh, sayang keu hareuta, ka kubah lôn geupeugah lé Allah. Meunyoe hana katobat, kuculok lam nuraka keu singoh. "La tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah." Meunyoe geutanyoe ka bulo keu donya, nyan teungku, lam riba nyan, nyang buet leubeh-leubeh nyan, péng meuaneuk, péng mujông nyan. Pulang lawét, dumpeue ka kredit. Dumpeue kredit, dumpeue jeuet peusan karena teknologi ka canggih. Nyoe uroe nyoe alat dapu ureueng inong ku peusan dulu. Murah bak online. Dan jeuet bayeue bulanan, cicil. Mak meunoe sagai teuka trok watèe tôb, muwék-wék likot moh. Abéh bungong-bungong putéh ineuk muboh abéh. Kumah hai. Ha? Teunyum na. Tilop meunan cara bloe, jilbab meunan, behèe ligo lagèe nyan. Nyoe trok bak behèe ligo. Ha, kana nyang tabehèe latang ikat-ikat igo lé ka patah, lé peue lé hana tatu'oh. Ha, talawét-lawét nyoe, hana muphom nyoe. Dumpeue peusan ureueng. Dan jeuet kredit. Jadi, 'oh watèe kredit-kredit lagèe meunan, akad hana jeulaih, sapeue tan jeulaih, nyang ka teuntèe, meunyoe hana göt akad, hana beutôi akad, meumasalah. Mah hanjeuet teungku tacok kredit. Ha, meunyoe nyan tanyong na beuet, bèk kupeugah inoe, han muphom. Nyan payah ngon neubeuet. Na ci meurunoe bab fiqah beubeutôi lé teuntang masalah jual beuli. Na akad, artinya na ijab kabul. Na huköm uroe nyoe, apalagi uroe nyoe di Aceh geutanyoe, segala perbankan nyang na bak geutanyoe uroe nyoe ka dipeusyariatkan, artinya ka dimulai bacut-bacut. Cuman lé geutanyoe óh watée tajak tateumanyong ilée, bék meukat taraba ju. Meunyoe teukeudi roh meupajoh ata nyan teungku kreueh até, watée kreueh até rhot lam desya, watée rhot lam desya, tapakat seumayang teungku dawa ngon ureuëng. Padahai nyoe buleuen Isra Mi'raj. Tanyoe teungoh tahadapi Isra Mi'raj. Isra Mi'raj geujak cok seumayang lé Nabi Muhammad. Bonus Allah, rahmat Allah geujok keu geutanyoe seumayang. Nyang ka jeuet bék beuo teuh, bék han tatem seumayang. Nyang hana neuseumayang ka treb neukaza bubagaih. Meunyoe hana jiôh laju-laju icok lé Iblih. Kiban jiôh icok lé Iblih, Allah nyang peugah. Meunyoe tatanyong pakon ilée geuyue seumayang, na meudeh ka bék payah seumayang. Hai, meunyoe hana seumayang rhot lam nuraka. Peue urusan seumayang ngon nuraka? Meunyoe hana taseumayang hana benteng. Uroe malam tanyoe icok lé taun, icok lé Iblih. Allah geujok seumbahyang keu geutanyoe ngat padub geutanyoe daripada pandangan syaitan. Lam Quran, "Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Sesungguhnya sembahyang limong watée nyan modal utama untuk jiôh geutanyoe daripada buet salah. Buet salah nyan dari soe? Daripada syaitan. Meunyoe peureulée jiôh ngon Iblih, beuna taseumayang limong watée. Dan ngat beutôi seumayang limong watée, bék galak keu donya. Meunyoe galak keu donya, taseumayang na khusyuk tan. Nyang meunan boh. Hai meunoe, nyoe tanyoe nyoe ka toe puasa. Teuka toe puasa ka teuingat keu uroe raya. Gorden nyang ka na gohlom tuha, tapi ka hana galak teuh. Ka reuncana tagantoe gorden, kareuna na tajak u Sigli baroesa, na takalon warna gorden lagak, ipeubloe murah, tapi gohlom sép péng untuk tabloe. Nyan dari phon taeu ét malam nyoe, até usalli teutap warna nyan deuh. Bayang-bayang warna gorden na. Bulo keu donya, teuingat-ingat, pantang mata ipeugah lagak. Meunyoe até ka ipeugah galak, nyan han sép péng teungku mutang. Cukup bahaya. Mata bahaya, até bahaya. Meunyoe mata ka ipeugah meunoe, nyan até juga jih nyan iyue. Meunyoe peureulée ngat khusyuk taseumayang, taseumayang na khusyuk tan, hana geubuet cit. Makiban cara ngat khusyuk? Bék meuheuet that keu donya. Donya nyoe teumpat taduek siat, dang-dang tabeurangkat tawoe u gampông nyang seubeunarnya. Nyang teuh gampông nyang seubeunarnya, itulah alam barzakh. Tawoe han tawoe tanyoe teutap tawoe. Treb ngon hana treb tanyoe pasti akan maté. Teutapi syedara meutuwah beuingat, Allah ka lheueh neupeugah, han glah tanyoe singoh uroe kiamat meunyoe hana geusidang ilée lé Allah. Lheueh geusidang mandum lé Allah, "Tuwaffauna ujurakum yaumal qiyamah." Lheueh geusidang mandum, geuyue jak tanyoe teututoe mandum. "Faman zuhziha 'anin nar," soe nyang lewat tutoe siratal mustaqim, "wa udkhilal jannah," meurumpok tamong dalam syeuruga, soe nyang glah bak neuraka tamong syeuruga, faqad faz, nyan gatalah orang yang sukses, ayah yang selamat, ayah yang bisa menyelamatkan diri dan keluarga daripada api neraka. Ayah yang sukses, ayah yang bisa menyelamatkan anak istrinya dan keluarga daripada api neraka. Keuchik yang sukses adalah keuchik yang bisa menyelamatkan anak istrinya daripada, bukan, para rakyat-rakyatnya daripada api neraka. Faman zuhziha 'anin nar, soe nyang glah bak neuraka, wa udkhilal jannah, meurumpok tamong dalam syeuruga, faqad faz, maka kalian itu akan bahagia, kalian itu akan kemenangan. Man ék glah di uroe kiamat, Allah neupeuduek ayat bak ujong. Peue neukheun lé Allah, "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Jareueng that ureuëng glah bak apui nuraka. Pakon? Biasa manusia yang tinggal dalam dunia terpedaya dengan dunia. "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Siapa yang tertipu dengan dunia, siapa yang tenggelam dengan permainan dunia, siapa yang telah terpaut hatinya dengan dunia, soe nyang ka dok ngon donya, soe nyang ka hanyot ngon permainan dunia, maka ureuëng nyan maté hana seulamat iman. Karena nyan ata geularang lé Allah, tapeubuet desya raya-raya, teumasok cinta donya brat-brat that. Geutanyoe hana hareuem-hareuem pih jeuet, nyang peunteng donya beuna, teumasok lagée tapeugah bunoe, péng simpan pinjam nyan. Uroe kiamat teungku han seulamat bak neuraka. Pakon? Karena donya nyoe ata Iblih. Riba nyan ata Iblih. Iblih sedang menciptakan jalan untuk menuju dalam neraka. Meuikot-ikot teungku teubiet. Awai Iblih teubiet dari syeuruga keunoe lam donya. Dudoe geujak Nabi Adam. Nabi Adam ka geuwoe dalam syeuruga lé Iblih karena han itém tobat, jih geupuwoe dalam neuraka lé Allah. Tanyoe nyoe cucoe Nabi Adam. Nah, adék meutuwah, kita ini cucunya Adam, cucunya Siti Hawa. Kita ada darah di dalam tubuh kita, ada darah Nabi Adam. Sebenarnya kita penduduk syurga. Makanya, cepat-cepatlah pulang, jangan berlama-lama di dunia. Kenapa? Karena ditakuti kita tidak bisa sampai kepada syurga. Bék lalée that teungku lam donya. Tanyoe udeb lam donya nyoe nan jong boh. Gak ureuëng jak bak mall. Na tom jak bak mall ureuëng droeneuh? Na seuôt hai. Na, pat neujak? Na mall inoe i Blang Putéh. Pat cit mall neujak? U Banda. U Matang. Nan turi mall lé. Kiban mall nyan? Ari nyan iplueng-plueng keudroe, na. Pat? Na geujak? Na, yu. Man teuh na ék lift nyan silop ban peuduek. Na tiji. Ha. Até tajak bak mall, nyang taneuk peugah donya nyan lagée mall. Nyang ban tatamong u dalam, nyang penting péng beutép. Mi hana sép mai deuk teuh. Hana soe peudaba inan, hana syara bu teuh. Pun khem, tai rumpok deuk, ha? Nyan hana soe peudaba, hana soe nyang peudaba bu nyan. Nyang tajak leubeh keudroe-droe keu meunan jih. Nyang ban tatamong u dalam kan, hana tathée ya. Tatamong poh 10 uroe, poh 10 malam, tapike mantong beungoh. Lampu inan hana lôn-lôn. Até udeb sabe-sabe. Watée ka hék tajak-jak na pat duek. Tajak ngieng barang rata lungkiek na ureuëng peutaba péng tan. Teuh tajak tangieng lé bajée barô, ipeugah lé awak jaga meja nyan. "Kak, ini barang baru, ini keluaran baru, ada diskon." "Ya, Dik, sebentar ya," padahai tan péng nyan. Beudôh jak lom ilong. Hana tangieng-ngieng luwa, reuncana tajak bak mall taneuk jak bloe breueh meudua arée. Sabab aneuëk deuk idéh bak rumoh. Tawét keunoe, tawét keudéh, meunyoe deuk na ié inan, na bu, na makanan. Tateupeue sigoe teungku ipeugét pengumuman, poh 10 malam mall itôb. Imusu teuk lonceng. Kepada semua hadirin, para pelanggan kami yang terhormat, tempat ini akan segera ditutup karena jam telah menunjukkan jam 22 malam. Kami mohon untuk siap-siap. Ipeuleueh lampu saboh-saboh. Itu nyoe breueh lampu. Gadoh tatengah-tengah lampu lagak bunoe kan. Nyoe keuh meunoe donya nyoe. Tajak keunoe lagak, tajak keudéh lagak, tangieng jih lagak, tangieng jih lagak. Tateupeue sigoe geupeugét pengumuman lé malaikat muwakil, ilikot nyan trok malaikat maut. Ka sép, ya tawoe. Nyan dah han tawoe geubuang. Teukeudi taneuk meudawa ngon malaikat maut, gohlom na nyang glah. Geucok geupuwoe, maka bék lalée. Cepat-cepat kita pulang, artinya bék taboh-boh watée, ci peusiap droe untuk tawoe u akhirat. Dan teumpat geutanyoe dalam syeuruga, bék taseutôt Iblih. Nek geutanyoe Nabi Adam kon Iblih. Maka kerjakan nyang pernah geukeurjakan lé Nabi Adam. Ibadat beugét, bék lé tapeubuet nyang salah, jaga aneuëk beubeutôi, beuna aneuëk dalam agama, dan bék geutanyoe gadoh tailanya agama Allah, bék lé tapuih Rasulullah, bék lé geutanyoe takhianat di ateueh agama Allah. Artinya, jangan mempersekutukan keuadaan geutanyoe deungon nyang geubeungéh lé Allah. Bék tapeubuet nyang hana galak Allah. Artinya, bék roh geutanyoe ureuëng nyang melakukan ajakan nyang diajak oleh syaitan. Jumlah daripada infak bak malam nyoe nyang kana 580 ribée rupiah. Infak bunoe céléng nyang kana bunoe 580 ribée rupiah. Ateueh infak nyoe kamoe ucapkan banyak terima kasih. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم لك الحمد ومنك الفرج وإليك المشتكى وبك المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم أصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر الذنوب لجميع أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم يا غني يا حميد يا مبدئ يا معيد يا رحيم يا ودود، أغننا بحلالك عن حرامك بطاعتك بفضلك عمن سواك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعلنا من التوابين واجعلنا من المتطهرين واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم يا رب بيت الحرام والبلاد الحرام والمشعر الحرام والحل والحرم والركن والمقام، أبلغ لروح سيدنا ومولانا محمد منا سلام، خلصنا وأجرنا والدينا وأسرنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات من النار، ببركة نبيك سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا الله توبة نصوحا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولمشايخنا وشيوخنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم شيء لله لهم أجمعين. عليهم الفاتحة. ورحمة الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. يا رب صل عليه وسلم. Hanya Allah lebih dan kurang, bantuan lagi, mak. Maka di lain kesempatan yang lain akan kita sambung kembali. Dengan izin daripada Allah. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.